Mienh muoz aac, lauh aqv, mv duqv daaih gorngv gouv fungx faaux naaiv bun mienh muoz doic mbuo muangx aqv. Ih hnoi daaih borqv biei diuh gouv nangv fungx faaux naaiv bun mienh muoz mbuo muangx jienv ndaangc oc. Mv lauh daaih maanc gorngv siang-gouv fungx faaux nyungc se haaix nor oc. Laengz zingh oc mienh muoz aac. Ih zanc diuh gouv naaiv ninh mbuo gorngv loz-hnoi maaih norm laangz nor yaac mv jomc kouv ga'naanh, yaac mv butv zoih mv butv zieqv. Haaix dauh yaac daaih zoux liangx zoux ndeic nyanc hnangv, yungz jai yungz dungz se daaih mv zuqc qiemx zinh qiemx nyaanh. Qiemx zinh qiemx nyaanh se daaih zuqc maaiz deix hmei, maaiz deix nzauv, maaiz lui-houx zuqv daaih hnangv nor hnangv. Liuz ninh mbuo gorngv norm laangz naaic maaih i hmuangv mienh nor fu'jueiv jaaix nyei. Deix i hmuangv naaic yungz duqv i dauh sieqv hnangv, sieqv hlo dauh jangx duqv 11 hnyangx, sieqv faix dauh jangx duqv 5 hnyangx nyei dorngx hnangv. Se gorngv deix i hmuangv za'naaic butv baengc daaih, zorc yaac mv longx oc. Nzunc naaic loz-hnoi naaic yaac mv maaih ndie-sai, mv haih dorh mingh haaix zorc, yiem gemh hlang yiem mbong zaangc hnangv. Hnangv gorngv haaix dauh maaih baengc maaih hnyouv nor, daaih lorz ndie-miev. Hnangv gorngv ndie-miev zorc liuz mv longx, se daaih sipv mienv zuoqc wuonh lo haaix hnangv nor zoux hnangv. Haaix nyungc yaac zorc nzengc aqv, mienv nyei jauv yaac sipv nzengc aqv. Ndie-miev hiuv duqv gorngv haaix nyungc haih benx ndie, ninh mbuo yaac dorh lorz daaih zorc, zorc mv longx, zorc gaax. Deix i hmuangv za'naaic za'gengh nzuonx seix mi'aqv oc. Nzunc naaic nzuonx seix mingh guangc jienv deix i muoz-sieqv hnangv oc. Guangc jienv deix i muoz-sieqv, cien mienh muoz doic yaac mv maaih, juangc ong juangc gux nyei mienh bun njiec daaih yaac mv maaih mbu'ziex buonc. Liuz nor, laangz mienh caangh laangh daaih gorngv deix i muoz-sieqv naaiv caqv lunx haic, ninh mbuo ganh mv haih yiem, gox mv duqv ninh mbuo ganh. Se daaih paaiv daaih heuc ninh nyei juoh niuh baeqv mbuo oix zuqc zipv deix i muoz-sieqv mingh caux yiem nor. Ninh juoh niuh baeqv mbuo mienh camv paaiv daaih, ninh mbuo yaac mv haih fungc zoux. Ninh mbuo se daaih laengz norm nzuih gorngv laengz goux deix i muoz-sieqv nor. Laengz goux deix i muoz-sieqv, ninh nyei juoh niuh baeqv mbuo yaac fu'jueiv yaac camv, hnyouv yaac hepc nyei, maaih hnyouv guaax taux deix i muoz-sieqv nor, fungx deix i muoz-sieqv mingh yiem ninh mbuo nyei ndeic-liuh. Tengx ninh juoh niuh baeqv mbuo yungz jai yungz dungz yiem huaav ndeic-liuh. Lui-houx yaac mv duqv zuqv benx, lai-hnaangx yaac mv duqv nyanc benx, ninh guangc jienv huaav ndeic-liuh ndorm zinh nziouv hmuangx daaih uix jai uix dungz. Tengx ninh mbuo hnangv naaic hnamv deix mbiauh miev maeqc miev lorz haaix hnangv. Liuz maaih mienh jiex jauv mingh ndeic jiex jauv, hiuv duqv gorngv deix i muoz-sieqv yiem naaic ndeic-liuh tengx ninh juoh niuh baeqv mbuo yungz jai yungz dungz. Dungx haih hnamv korv-lienh wuov deix jiex jauv se dorh norm baav guaa mingh bun, dorh norm baav ndoih mingh bun deix i muoz-sieqv nyanc. Dungx haih korv-lienh wuov deix jiex jauv taux naaic jauv-caax, ninh mbuo corc gorngv deix i muoz-sieqv aqv, kaav bangc ninh juoh ninh baeqv mbuo hnyouv longx, dorh ninh mbuo daaih yungz, ninh mbuo corc duqv norm ndeic-liuh daaih yiem, tengx ninh juoh mbuo yungz jai yungz dungz. Mv zeiz nor ninh mbuo zungv mv maaih ndeic-liuh yiem, mv maaih dorngx yiem aqv. Deix i muoz-sieqv aqv daaih mv hiuv haaix nyungc, daaih ninh juoh ninh baeqv mbuo heuc ninh mbuo zoux haaix nyungc ninh mbuo daaih zoux haaix nyungc hnangv, daaih hnangv naaic yiem naaic ndeic-liuh hnangv. Liuz zoux gau juangv nyei ziangh hoc aqv. Liuz nor ninh nyei nziex naaic dienv duqv juangv daaih, 5 hnyangx wuov dauh sieqv wuov dienv duqv juangv daaih, haaix zanc yaac mbuox ninh dorc, qam jienv ninh dorc lungh muonz aqv. Mbuox ninh dorc juangv haic nor, lungh muonz njuonv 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 nyei nor, ninh dorc mv haih fungc zoux nor, ninh mbuox ninh nziex, haaix nyungc nor mbuo nzuonx aqv, nzuonx mingh mangc gaax juoh mbuo baeqv mbuo maaih suangx nor, tengx juoh mbuo baeqv mbuo lorz kuaaiv suangx daaih homc nor. Ninh ziouc jiez sin daaih, ninh ziouc nziouv nyei, ninh ziouc ken jienv ninh nyei nziex, ninh mbuo ziouc nzuonx. Nzuonx taux biauv mingh, ninh ziouc tengx ninh juoh ninh baeqv mbuo naaic gaax ninh juoh ninh baeqv mbuo maaih suangx nyei fai, se lungh muonz juangv haic. Ninh nyei nziex faix daaih diev mv duqv, lungh muonz aqv, ndenv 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 nyei juangv haic, bueix mv haih njormh. Ninh juoh ninh baeqv mbuo bun duqv suangx daaih dapv jienv ninh jui, ninh nyiex jienv mingh aengx ken jienv ninh nziex daaih nqaang mingh naaic ndeic. Maaih dauh gux nor ziouc huaav ndeic nzuonx, daaih juangc laangz gux ziouc huaav ndeic nzuonx. Nzuonx taux ndorm jauv buangh zuqc deix i muoz-sieqv ziouc naaic gaax, O, se sieqv aac, mbuo nyiex jienv naaic mingh haaix nor? Ninh gorngv, O, yie mbuo nzuonx biauv mingh tengx nyei juoh nyei baeqv mbuo lorz suangx daaih homc, se lungh muonz huaav ndeic-liuh ba'laqc juangv haic, nyei nziex faix daaih namx daaih ninh diev mv duqv, lungh muonz ninh bueix mv haih njormh, ndenv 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 nyei, ninh gorngv juangv haic nor. Liuz dauh sieqv hnangv nor gorngv mbuox dauh gux, dauh gux ziouc mangc dauh sieqv nyei jui. Mangc dauh sieqv jui kungx buatc deix lui-houx huv, buatc suangx huv hnangv. Dauh gux gorngv mbuox dauh sieqv se, Sieqv aac, se naaic suangx naaic hnangv nor benx homc naaic ga'naaiv huv hnangv niaa. Meih nyei juoh meih baeqv mbuo yaac mv bun kuaaiv longx deix mbuo, se ih zanc naaic aqv, zungv mangc daaih daaih ninh mbuo dorh mingh suangx huv daaih ninh mbuo zungv mv oix longc, dorh mingh dimc jienv coux ndaangc. Mbuo nzaaux liuz zaux, mbuo caaiv caaiv liuz, hlienx liuz faaux coux wuov hnangv. Yaac ndongc naaic corc nie-mbung zungv huv nzengc aqv, hnangv nor benx homc. Ninh gorngv ninh mv hiuv, ninh nzuonx mingh tengx ninh juoh ninh baeqv mbuo lorz suangx, ninh juoh ninh baeqv mbuo daaih zorqv dapv jienv jui, heuc ninh nyiex jienv daaih homc nor, ninh daaih nyiex jienv daaih hnangv. Mv baac ninh nyei nziex naaic ba'laqc faix haic, lungh muonz namx daaih diev mv duqv liuz, suangx huv mv baac da'faanh homc duqv siouv daaih cin ninh aqv zueiz mv baac mv benx haaix nyungc. Liuz dauh gux gorngv mbuox deix i muoz-sieqv se, Longc hnyouv nyei, jienh nyei, lorz nyanc oc. Se wuov ih zanc mbuo faix doh naanc hnangv, hnangv gorngv mbuo jienh nyei, longc hnyouv nyei, dieh hnoi hlo daaih mbuo kuh yiem aqv. Hnangv nor mbuox liuz deix i muoz-sieqv liuz, dauh gux yaac nyiex jienv jui faaux daaih. Liuz deix i muoz-sieqv nyiex jienv jui ga'naaiv huv mingh huaav ndeic. Liuz deix yie mbuo sieqv naaic daaih, yie naaic ndeic liuh daaih hnaangx se daaih maaih nyei, mv baac lai la'haic hnangv daaih wuov hnoi mbienv wuov hnoi nyanc hnangv. Maaih norm ziex dorngc yie haaix ndau ninh mbuo gaeqv duqv taux ninh mbuo yaac gaeqv daaih wuonh nyanc. Maaih norm ndoih yie haaix ndau ninh mbuo lorz duqv buatc ninh mbuo lorz daaih wetv nyanc liuz. Maaih norm biouv yie haaix ndau ninh mbuo haih gaeqv duqv taux, haih lorz duqv ninh mbuo gaeqv nyanc liuz. Deix i muoz sieqv daaih hnangv naaiv mbienv wuov hnoi nyanc wuov hnoi hnangv. Zoux gau ninh nyei nziex naaic ba'laqc hnyouv sie cung 5 hnyangx fu'jueiv. Daaih qaqv nyiemv se hnyouv sie haic, se nyanc mv beuv, lungh muonz bueix njormh yaac ga'sie gorqv-gorqv nyei, la'guaih duqv deix daaih donv jienv hnangv. Liuz ninh ndongc haaix gorngv ninh hnyouv sie haic nor, qaqv ceuv ninh dorc mv haih fungc zoux, ninh dorc aengx caux jienv ninh mingh lorz biouv lo haaix, mingh wetv ndoih, hieh ndoih, haaix nyungc ndoih baac da'faanh wetv duqv hnangv. Wetv daaih bun ninh nziex caux jienv ninh nyanc. Nyanc liuz gaanv jienv mingh uix jai uix dungz. Mbu'ziex ndorm daaih hnangv nor jiez sin daaih gaanv jienv uix jai uix dungz, yaac nyanc liuz hnaangx aengx mingh zoux liangx zoux ndeic, zoux gau dangh gux. Duqv ninh mbuo nyiex jienv jui daaih nqaang wuov buangh zuqc dangh gux, dangh gux yaac jangx zuqc deix i muoz sieqv naaic, ninh mingh jiex jauv nor ninh aengx njiec, njiec daaih mangc ganh deix i muoz sieqv. Jiex huaav jauv buatc deix i muoz sieqv huaav ndeic-zorng nor, ninh gorngv ninh jiex daaih mangc ganh deix i muoz sieqv nor, ninh jiex daaih ninh naaic ganh deix i muoz sieqv se mingh ndeic nor buatc mbuo naaiv jiex daaih mangc ganh mbuo haaix nor yiem se nduov wuov lauh deix mv buatc mbuo. Deix i muoz sieqv gorngv ninh mbuo daaih yiem naaiv hnangv lorqc, se nduov wuov ninh nyei nziex hnyouv sie daaih haaix nyungc ninh mbuo yaac lorz daaih nyanc nzengc aqv. Maaih norm biouv yaac haaix ndau yaac haih gaeqv duqv taux gaeqv nyanc yaac, maaih norm ndoih haaix ndau haih wetv duqv cuotv yaac wetv daaih nyanc yaac. M'nziuh dorngc la'haaix haih pitv duqv taux, pitv daaih yaac wuonh nyanc nzengc aqv, se lorz mv duqv hnyouv nyanc. Dangh gux gorngv mbuox ninh, mbuo i muoz sieqv yiem naaiv ndeic-liuh tengx meih juoh mbuo uix jai uix dungz. Dungz yaac ndongc naaiv nyei camv, jai yaac ndongc naaiv nyei camv, jiex jaux yaac maaih. Zoux hnyungv ga'naaiv yaac mv zorqv norm baav jaux daaih zoux lai nyanc, yaac mv zorqv norm baav jai daaih daix zoux lai nyanc laeh. Dangh gux hnangv naaic gorngv liuz nor, 11 hnyangx wuov dauh sieqv ziouc gorngv mbuox dangh gux se, nyei juoh gorngv ninh nyei mbu'ziex norm jai ninh yaac saauv duqv nzoih, mbu'ziex norm jaux ninh yaac saauv duqv nzoih, mbu'ziex dauh dungz ninh yaac saauv duqv cing. Mbuox yie mbuo heuc mbuo mv dungx nyanc yietc norm ninh nyei jai, mv dungx nyanc yietc norm ninh jaux, se mv dungx nyanc yietc dauh ninh dungz. Hnangv gorngv yie mbuo mv muangx nyanc liuz, ninh daaih taux daaih caauv gorngv ninh jaux naaic mv nzoih, ninh jai naaic mv nzoih nor, ninh mborqv yie mbuo, mborqv yie mbuo yangh lungh betv cing nyei, bun yie mbuo lov daaih cuotv nzengc nor. Yie mbuo maiv doic, yie mbuo maiv doic nyanc. Dangh gux gorngv mbuox ninh mbuo se, sieqv aac, zoux hnyungv mbuo ndongc naaic hngongx ga'sie yiem jienv naaiv ndeic-liuh, jai dungz ndongc naaiv camv, jaux ndongc naaiv camv. Meih lauh lauh meih se daaih zorqv jaux daaih zorqv norm i norm hnangv mborqc, zorqv daaih meih nyanc liuz, jiex jauv-kuqv meih se daaih wetv kuotv biepv jienv nor maah. Liuz meih lauh lauh zorqv norm baav jai daaih daix daaih zoux lai. Maaih jai-biei maaih hnyungv meih se daaih wetv kuotv biepv jienv ninh mbuo naaiv hiuv, mbuo naaic funx ndongc naaic hngongx. Dangh gux hnangv naaiv gorngv mbuox liuz ninh mbuo, mv baac ninh mbuo yaac daaih maiv doic zorqv jaux nyanc, mv doic zorqv jai nyanc. Daaih naaic hnoi jiex hnoi, hnoi jiex hnoi hnangv, zoux gau gengh ba'laqc kouv cung ov nzunc aqv. Ninh nyei nziex naaic daaih haaix zanc nyiemv gorngv hnyouv sie hnangv, lorz mv duqv ga'naaiv nyanc daaih, daaih gunv hnangv naaic nyanc hnaangx nqaai hnangv, nyanc yaac mv beuv. Liuz nor ga'maeqc yangh aqv, taux coc maeqv maeqc nor ninh nyei juoh mbuo, ninh nyei baeqv mbuo hmuangv doic daaih mbiouh mv mbiouh nyei daaih taux gaanv jienv gaanv jienv gaanv jienv maeqv, maeqv deix maeqc daaih liuz nyiex njiec naaic liuh daaih bun deix i muoz sieqv daaih hnangv naaic mueiv, mueiv deix maeqc daaih uix jai uix dungz hnangv, ninh mbuo daaih nzuonx mi'aqv, yaac daaih mv tengx deix i muoz sieqv. Daaih guangc jienv deix i muoz sieqv hnangv naaic zoux hnangv loh, zoux gau naaic. Liuz nor dangh gux ziouc aengx mingh ndeic nor, jiex taux naaic jauv nor, ninh aengx mingh mangc ganh deix i muoz sieqv nor, mangc ganh deix i muoz sieqv hnangv haaix nor yiem. Nor ninh gorngv ninh maaih lai maaih hnyouv ninh yaac gaeqv nanv baav lai bun wuov deix nyanc, mangc gaax wuov deix mv maaih nzauv maaih hmei, ninh yaac bun deix nzauv bun deix hmei wuov deix. Liuz nor aav lamh deix taux hnyangx aqv, ninh gorngv mbuox deix fu'jueiv se, aav lamh deix taux hnyangx aqv niaa, se mbuo mv nzuonx, se mbuo daaih naaiv ndeic-liuh. Ninh gorngv, ov, nyei juoh nyei baeqv mbuo hec mbuo yiem naaiv mueiv taux nzengc mv deix ga'maeqc daaih uix jai uix dungz, hec mbuo mv dungx mingh haaix nor. Liuz dangh gux gorngv mbuox ninh mbuo se, taux ziangh hoc nzuonx jiex hnyangx aqv, daaih nzuonx jiex hnyangx liuz daaih daaih maah, se ga'maeqc naaiv mv haih mingh haaix lorqc. Meih nzuonx biauv jaax-zeix dungz njoh naaic, meih an ga'naaiv camv nyei bun ninh mbuo nyanc liuz, hnoi-hnoi daaux nqaang daaih ninh mbuo mv benx haaix nyungc nor. Hnangv nor mbuox liuz deix i muoz sieqv, liuz deix i muoz sieqv mv gaengh duqv nzuonx. Liuz nor ninh nyei nziex qaqv nyiemv ov nzunc aqv. Muonz naaic ninh nziex qaqv nyiemv gorngv dingc hnyouv sie haic, se naaic gaax mbuo zuqc hnyouv yaac mv nyanc jai yaac mv nyanc jaux, maaih ndongc naaiv camv hnangv dauh gux gorngv nor. Ninh nziex ba'laqc nyiemv hnyouv sie haic nor, 5 hnyangx fu'jueiv hnangv nor, ninh yaac korv-lienh ninh nyei nziex nyei nor, ninh ziouc dingc norm jiez sin nziouv nyei nor, ninh ziouc mingh uix jai, uix jai liuz uix dungz liuz, ninh ziouc zorqv duqv norm jai-dorn, jai-caan nor faix nyei, hlo diqv dienv nyei puix juonh hnangv lorqc. Daaih daix daaih liuz hliangv dorh biei mingh biopv jienv, zorqv norm jai daaih ziouc paaix zoux i maengx daaih, zorqv maengx daaih dapv jienv yienv liouh jienv, zorqv maengx daaih zouv zoux lungh ndorm nyanc liuz, wuov maengx daaih zoux lungh hmuangx lai nyanc nor. Ziouc jangx zouv zuoqc daaih hnangv, gaengh duqv nyanc hnangv. Ninh nyei juoh ninh baeqv mbuo ziouc ziangh biauv mienh nyei ndungx ndutc ndungx ndutc nyei ziouc taux, zungv gaengh duqv nyanc lungh ndorm hnangv. Ndorm nziouv gau ninh juoh ninh baeqv mbuo yaac zaqc taux, taux daaih daaih Koi gaengh buatc ninh mbuo i muoz-sieqv nyanc, o, lemh zeih daaih bingx hingh oc, haih nor zoux. Ninh juoh ninh baeqv mbuo lemh zeih taux aqv, daaih haih nor zoux aqv, daaih ninh juoh zungv mbuox ziangx ninh mbuo heuc mv dungx nyanc jai nor, ninh youc, wuov ninh nziex ba'laqc ceuv cun nor, ninh youc zorqv norm jai caan daaih daix nyanc. Daix daaih zungv jangx zouv zuoqc mv gaengh duqv nyanc. Ninh juoh ninh baeqv mbuo ziangh guanh nyei taux daaih nor, ninh gorngv, Sueih binc aqv, daaih bingx yaac bingx hingh aqv, haih haaix nor aqv. Sueih binc ninh juoh mborqv yaac baac aqv, daix yaac baac aqv nor. I muoz naaic nyanc, nyanc daaih taux ninh nyei juoh ziouc koi gaengh nqoi bieqc daaih, ninh juoh daaih jutc daaih jutc nyei, mangc ga'nyeic haaix ndau mv buatc mbuo, laaix gorngv mbuo jiex haaix ndau yaac mbuo janx-zaqc nimc nyei jai daaih naaic daix nyanc, daaih yie mborqv bun mbuo yangh lungz betv cing nyei, bun mbuo yie naaiv uix jai uix dungz hnangv. Meih mbuo daaih taux daaih nimc nyei jai, nyei jai daaih hnangv nor daaih buatc yungz taux zanc daaih buatc mv maaih jai hlo. Mbu'ziex hlaax nyieqc daaih buatc duqv deix jai hnangv, daaih mv duqv yietc norm jai camv faaux. Daaih mbuo daaih hnangv naaic hnoi-hnoi muonz-muonz nimc nyei jai nyanc mv zeiz nor, hemx daaih njunc mv njunc nyei daaih. Ninh juoh naaic daaih ciouv gorx daaih zorqv biaav daaih fitv ninh mbuo. Naaic gaax nyanc duqv mbu'ziex norm jai, mbu'ziex norm jaux nyei aqv, heuc gorngv nor, ninh ndongc haaix ninh yaac daaih gorngv, Juoh aac, yie mbuo daaih jiex jangv daix norm hnangv, daix yaac mv zeiz daix domh jai, daix jai-dorn hnangv, yietc juonh hlo diqv dien yietc juonh hnangv, zungv gaengh duqv nyanc juoh mbuo taux aqv. Ninh juoh ziouc njunc mv njunc nyei, mangc gaax meih die mv deix i dauh janx-zaqc hungh naaiv, zorqv jienv ninh mbuo, mangc jienv ninh mbuo nyanc jienv mbuo jai, mv baac ninh mbuo caux se mv laengz nzuih ngaengc gorngv ninh mbuo gorngv jangx daic naaiv nduqc nzunc hnangv nor. Mbuo mv zingh mv buatc naaiv, ninh mbuo gorngv duqv naaiv nduqc nzunc, mbuo zorqv duqv nzunc ninh laengz, haaix nzunc hnangv mbuo mv zorqv nzunc ninh mbuo mv laengz. Liuz nor ninh nyei baeqv ziouc mv haih haaix nor, ninh baeqv gorngv, Mangc gaax mbuo daix duqv mbu'ziex nzunc mbu'ziex norm aqv, se gorngv mbuox meih juoh maah, mv zeiz dangh meih juoh mborqv. Aa yuu, laaic duqv gorngv ninh nyei baeqv se korv-lienh ninh mbuo nor, ninh baeqv caux se caux ninh juoh fih hnangv nyei nor, ninh mbuo daaih i muoz-sieqv daaih nyiemv hnangv oc, daaih sin zinx daaih ndanc ndanc nyei nyiemv hnangv, dangh haaix nor zoux aqv. Ninh juoh daaih hemx nyei hemx, mborqv nyei mborqv liuz aqv, hemx baac ninh mbuo liuz mingh ndiev jai-zeix, caa jai dapv jienv jui dapv jienv longh liuz aqv, zorqv jienv dungz liuz nzuonx biauv mingh jiex hnyangx aqv. Liuz guangc jienv deix i muoz-sieqv naaic, deix i muoz-sieqv daaih ga'sie gamh nziex gorx daaih qaqv nyiemv, ninh nyei dorc daaih qamx jienv ninh nziex, ninh qaqv nyiemv. Dorc daaih nyei nyiemv yaac sortv ninh dorc ganh mueic liuz, aengx tengx ninh nziex sortv ninh nziex mueic, mbuox ninh nziex mv dungx nyiemv, guai guai daaih nyanc jai aqv nor, nyanc hnaangx aqv nor. Ninh nziex daaih gamh nziex gorx zungv 5 hnyangx aqv, zuqc ninh juoh zoux ciouv njutc njutc nyei, daaih sin zinx nyei nyanc nyei, liemh jai yaac mv haih nyanc aqv nzunc aqv. Liuz deix i muoz daaih naaic mueiv deix ga'maeqc. Ninh dorc gorngv mbuox ninh nziex se mienh camv haaix daaih yiem biauv mbiouh mbiouh nyei jiex hnyangx, mbuo i muoz-sieqv ih hnyangx mbuo mv maaih maa mv maaih die, mbuo ganh i muoz yiem naaiv ndeic-liuh mbienx jai mbienx dungz. Jangx zuqc dongh mbuo maaih jienv maa maaih jienv die, jiex hnyangx mbuo duqv jienv jauv-siqv nongc, duqv jai-zuih nyanc, duqv siang-lui-houx zuqv. Se ih hnyangx aqv, mbuo siang-lui-houx yaac mv duqv zuqv, jai-zuih yaac mv duqv nyanc, jiex jauv-siqv yaac mv duqv nongc, mbuo yiem naaiv ndeic-liuh mbienx jai mbienx dungz hnangv loh. Ninh hnangv nor gorngv mbuox ninh nziex, ninh nziex naaic 5 hnyangx fu'jueiv haaix nyungc yaac mv hiuv oc. Mueiv ga'maeqc ndoqc daaih la'guaih hnangv nor nzaaux naaiv nzaaux wuov daaih gorngv bun ninh nziex muangx. Yiem ninh juoh mborqv liuz ninh mbuo, zoux ciouv hemx liuz ninh mbuo, ninh mbuo yaac gengh jaux yaac maiv doic zorqv daaih nyanc aqv, jai yaac maiv doic daic aqv. Yietc deix yaac maiv maengc, doix jienv dongh hnoi zorqv norm jai daaih daix zoux lai nor, yaac buangh jienv ninh nyei juoh mbuo, ninh baeqv mbuo daaih hemx liuz ninh mbuo, ninh mbuo yaac za'naaic gengh gamh nziex mi'aqv. Guaih hnangv naaic mingh wetv ndoih, ndoih mienh ndoih juv, haih wetv haih lorz duqv buatc daaih hnangv naaic wetv daaih nyanc buatc. Haaix ndau maaih biouv haaix nyungc ninh mbuo guaih saau jienv mingh, saau gau nor maaih diuh ndiangx nor hlo nyei, maaih hmei nzenc nzoih nzengc, ndie-maengv nyei diuh ndiangx aqv. Mangc buatc gu'nguaaic ndiangx m'diuh hmei naaic maaih biouv nyei niaa, ninh ziouc faaux, faaux gu'nguaaic ndiangx mingh ziouc gaeqv, gaeqv duqv deix biouv daaih ziouc dorh jienv njiec daaih bun ninh nyei nziex caux jienv ninh nyanc. Nyanc liuz nor, aengx hnangv naaic saau jienv mingh aqv. Ndau ga'hlen ndiangx-gorngv ga'hlen naaic buatc maaih zungh hmei luangh nor, ndaauv nyei, ninh zimh zimh jienv mingh gau, o, mangc daaih daaih ndoih nor, caux jienv ninh nziex ziouc wetv naaiv oc nzunc naaiv. Wetv wetv wetv, guv wetv guv ndo, guv wetv guv ndo, wetv gau, aa yuu, buatc ndoih hlo gau nzanc siqv nyei, daaih ndoih mienh bei ndoih juv bei mv hiuv oc, haiz ninh mbuo gorngv ndoih nor, ndoih nzanc siqv wuov nor. Ziouc wetv wetv cuotv daaih ziouc yietc norm ziouc hlo nyei oc nzunc naaiv. Bun ninh nziex nanv jienv liuz naaic, wetv duqv ziex naaiv faix nyei daaih, ninh mbuo ziouc hneiv haic nzuonx loh. Nzuonx daaih nor ninh mbuo duqv ga'naaiv nyanc aqv nor. Dorh jienv nzuonx, dorh jienv nzuonx daaih yaac mv gaengh zoux nyanc, an jienv naaic daaih nzaaux gorn ga'hlen hnangv. Liuz naaiv caux jienv ninh nziex faaux ngaanc ndeic-zorng mingh. Faaux ngaanc ndeic-zorng mingh, zimv jienv fam-mbouh luangh mingh. Mingh gau nor buatc maaih i ziex norm fam-mbouh oix yangh wuov, ninh ziouc gaeqv, gaeqv daaih ninh hlopv norm bun nor, ninh nziex hlopv, ninh nziex caux faix nyei hlopv norm fam-mbouh zuqv hlopv hlopv mingh daaih bungx ndortv, hlopv hlopv mingh daaih bungx ndortv. I muoz-sieqv daaih norm fam-mbouh hlopv jienv njiec, njiec naaic liuh daaih nor, ninh mbuo muonz naaic ninh mbuo zorqv fam-mbouh daaih zouv nyanc. Zouv liuz norm fam-mbouh nyanc liuz, ziouc dih hnoi ninh ziouc zorqv naaic ndoih daaih faix wuov deix ndoih, ninh ziouc daaih buov, wetv saaiv daaih biopv jienv, buov jienv. Tiv deix ndoih zuoqc daaih ninh ziouc maeqv ndoih daaih nyanc, bun ninh nziex. Ninh nziex gorngv ninh mv nyanc, ninh nyanc liuz faam mbouh ninh beuv nyei nor, ninh mv nyanc nor ninh dorngc ganh nyanc. Nyanc liuz nor ninh ziouc caux jienv ninh nziex ziouc njiec ndiev jai-seix dongh njoh mingh uix jai, uix baac jai liuz mingh uix dungz, uix baac liuz ziouc faaux, faaux daaih ziouc zueiz jienv naaic mueiv deix ga'maeqc lo haaix. Ninh gorngv mbuox ninh nziex se, Duqv zoux haaix nyungc aqv? Se ih hnoi fai haaix nqorngv mun nyei nyaa nor. Ninh nziex naaic 5 hnyangx mv hiuv haaix nyungc. Ninh nziex gorngv mbuox ninh dorc se naaic gaax mun haaix norm dorngx nor. Ninh nziex dorh buoz mingh nuqv nuqv ninh dorc nyei nqorngv naaic gaax mun norm dorngx, mun norm dorngx nor. Ninh dorc njiec njiec daaih mangc ninh nziex aeqv, zeiz nyei nor. Nor ninh gorngv mbuox ninh nziex se ninh nqorngv mun haic, se ninh bueix dangh nor, ninh bueix mv haih longx oc. Nzunc naaic gunv mun gunv kouv, gunv mun gunv kouv, mv duqv zoux haaix nyungc yaac mv bei, mv duqv nyanc deix ndoih laengc fai butv baengc fai haaix nor, mv bei mingh buangh zuqc mienv fai haaix nor maiv hiuv lov nzunc. Ninh nziex daaih buatc ninh dorc hnangv naaiv bueix jaax, ninh daaih lomc mingh buoqc jienv ninh dorc ga'hlen. Dorc aac, ih hnyouv sie haic, jiez sin aqv, jiez sin zoux hnaangx nyanc aqv. Dorc aac, ih hnyouv sie haic, jiez sin daaih zouv hnaangx nyanc aqv nor. Lomc mingh hnangv naaiv buoqc ninh dorc nyei ga'hlen hnangv naaic heuc. Ninh dorc daaih mv longx, daaih bueix jienv wuov daaih maiv hiuv haaix nyungc, daaih ziex hnoi aqv. Jiex hnyangx daaih dangh gux yaac mv mingh ndeic liuz nor, yaac maiv haaix dauh mingh mangc deix i muoz-sieqv nor. Ninh dorc daaih mv longx, daaih bueix jienv naaic hnangv. Ninh nziex daaih la'hnaangx yaac haih lorz mv duqv nyanc. Mv baac ninh dorc daaih haih jiez sin daaih hnoi jiex hnoi, hnoi jiex hnoi, daaih hnangv naaic heuc ninh dorc. Zoux gorngv nqa'haav ninh heuc gau ninh dorc, ninh dorc mv dau ninh oc. Ninh 5 hnyangx fu'jueiv mv hiuv duqv, hnyouv sie jaang nqaatv daaih mv maaih haaix nyungc nyanc aqv. Zoux gorngv ninh nziex yaac daaih mau fih hnangv nyei, 50 hnoi lungh ndiev daaih jiex baac hnyangx mingh aqv. 6 hnoi 7 hnoi hnoi, dangh gux mingh ndeic, mingh ndeic aengx jiex jauv mangc. Aav, dangh gux gorngv mangc joux ngaanc zorng yaac mv buatc deix i muoz-sieqv laeh, yaac gau buatc ngaanc ndeic-zorng zoux gong nyei, hnoi fungc mv buatc. Ninh ziouc njiec, njiec mingh mangc gaax deix i muoz-sieqv nor, ziouc njiec. Njiec heuc jienv mingh mangc yaac mv buatc deix i muoz-sieqv. Jiex haaix mangc mv buatc deix i muoz-sieqv, buatc gaengh guon jienv nyei nor. Ninh taux naaic ga'nyiec ninh heuc, heuc yaac mv haiz klo, ninh ziouc koi gaengh bieqc mingh mangc. Aa yuv, koi gaengh bieqc mingh mangc aqv, buatc deix i muoz-sieqv naaic bueix jienv coux nor. Ninh taux mangc aqv, ziex heuc naaic gaax mbuo zoux haaix nyungc hnangv nor. Heuc ninh dorc daaih mv klo, mv dongz aqv. Maaih ninh nziex daaih nor, nongc nzing daaih nyiemv ngae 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 deix hnangv. Camv hnoi daaih mv duqv nyanc ga'naaiv, mv duqv hlo wuom liuz, dangh gux ziouc zorqv da'sieqv 5 hnyangx naaic hlorpv jiez sin daaih, hlorpv jienv da'sieqv ziouc gaanv jienv nzuonx aqv. Nzuonx taux naaic laangz daaih ninh ziouc gorngv mbuox mienh camv se, gaav deix mingh wuov ngaanc ndeic-liuh se ninh dorh jienv sieqv-faix wuov dauh nzuonx daaih, sieqv hlo wuov dauh dangx qiex nyei aqv. Gaav deix mingh mangc gaax zoux haaix nyungc. Mienh camv ceix daaih mbungx mbiouh nyei, jungx japc nyei, tiux hungx jienv ngaanc ndeic-liuh mingh. Mingh taux mingh, o, zungv buatc dauh sieqv naaic zungv dangx qiex mingh camv hnoi aqv. Dauh sieqv naaic ninh mbuo caux se laaic duqv gorngv dauh sieqv naaic hlo deix benx sieqv caan aqv, nziex mienh jiex jauv. Ninh mbuo zoux doqc zoux cunv bun dauh sieqv, zoux doqc liuz daix mv bei nor, hlorpv dauh sieqv cuotv ga'nyiec kaengx ka'ndau daaih njang daaih mangc, buatc dauh sieqv longx-longx deix deix se yaac mv maaih congx buonv, yaac mv maaih nzuqc nzopv, yaac mv maaih dorngx mienh mborqv nor, hnamv daaih daaih mv zeiz aqv nor. Ninh mbuo ziouc dorh dauh sieqv mingh biopv jienv liuz, ninh mbuo ziouc huing naaic liuh aqv. O, mangc buatc biauv-nqaang wuov bung naaic aqv, daaih ndau biopv daaih cuotv norm kuotv daaih hlo gorx daaih aengx nzaeqv daaih gan jienv diuh jauv ndengc zaqc nyei hungx jienv ndiev domh ndiangx mingh duqv diuh ndiangx hlo nyei maaih hmei wuov. Dauh sieqv naaic faaux gu'nguaaic mingh gaeqv deix biouv bun ninh nziex nyanc liuz, zimh jienv hmei luangh mingh wetv ndoih wuov. Ninh mbuo gorngv nziex buangh zuqc ninh mbuo zoux dorngc mienv fai zoux haaix nyungc fai, liuz mienv zorqv dauh sieqv fai haaix nor fai nor. Ninh mv hiuv, daaih cai nongc hnangv, wuov dauh cai hnangv nor, dauh cai hnangv nor, gorngv daaih haaix nyungc haaix jaax haih benx duqv nyei nor. Ninh mbuo ziouc nzuonx. Nzuonx daaih ziouc ziangh laangz mienh ziouc gorngv deix i hmuangv oc, gorngv deix i muoz-sieqv nyei juoh, gorngv deix i muoz-sieqv baeqv mbuo, se mbuo dorh deix i dauh sieqv daaih gorngv mbuo dorh, gorngv mbuo goux, mbuo mv maaih hnyouv goux bun ninh mbuo huaav ndeic-liuh, tengx mbuo uix jai uix dungz, mbuo yaac mv mingh mangc ziex laaic lauh ih zanc aqv. Zoux gau ninh dorc daic mingh liuz, ninh nyei nziex naaiv mangc daaih mbuo mv maaih hnyouv corngh, mv maaih hnyouv goux nor, bun dangh gux daaih mingh goux aqv. Se mbuo mv haih goux duqv aqv nor. Juangc laangz mienh hnangv nor gorngv mbuox ninh juoh ninh baeqv mbuo liuz, ninh juoh ninh baeqv mbuo gorngv, se dangh gux haih goux duqv, bun dangh gux daaih mingh goux aqv. Ninh mbuo ganh yietc daaih maaih fu'jueiv camv, yietc daaih goux mv taux hnamv mv taux. Se daaih mingh goux zuov nqa'haav hingv ninh hlo daaih, ninh oix daaih nqaang nzuonx daaih caux juoh caux baeqv mbuo yiem, daaih caux juoh caux baeqv mbuo yiem. Gorngv mv nzuonx caux mbuo yiem, se daaih caux mbuo yiem. Hnangv nor gorngv doix-dongh mingh nor ziouc laangz ziouv ziouc zorqv sou daaih zoux nzoih nzengc liuz ziouc mborqv nzoih mbu'ndongx yienx, zorqv mbu'ndongx nziaamv daaih zaax benx mbu'ndongx yienx daaih an jienv zeiv sou ziouc, dangh gux ziouc duqv dauh sieqv daaih dorh nzuonx. Zuov dauh sieqv duqv 6 hnyangx nyei dorngx aqv. Ninh naaic gaax dauh sieqv se, Yie huaav ndeic-liuh meih nyei dorc daic wuov, naaic gaax zoux haaix nyungc nor? Ninh gorngv ninh mv hiuv. Dongh hnoi naaic ninh nyei dorc gorngv nqorngv mun, nqorngv mun bueix coux liuz daaih ninh dorc daaih mv jiez sin liuz zoux gau haiz hnangv jaax ndau dongz nor, hnangv nor hnangv naaic fu'jueiv jangx mv duqv haaix nyungc oc. Ninh aengx gamh nziex daaih. Dangh gux dorh jienv dauh sieqv, dangh gux naaic daaih yaac mv butv zoih yaac mv jomc, mv baac se daaih ninh lai-hnaangx ninh se maaih mbuo dauh nyanc ninh mv kuei duqv, lui-houx ninh maaih mbuo dauh zuqv, mv zuqc zuqv lui-houx huv, mv zuqc zuqv ba'nyaaic. Mv hnangv zinh ndaangc caux ninh nyei juoh caux ninh baeqv mbuo yiem zuqv lui-houx huv zuqv ba'nyaaic hnangv. Liuz nor dauh gux yietc dauh mienh gox longx nyei. Zoux gorn dauh sieqv naaic buangv nduoh hnyangx aqv. Liuz nor dauh sieqv ziouc mbeix buatc ninh dorc aqv. Ninh dorc gorngv mbuox ninh se, Dorc mv zeiz mingh haaix oc. Dorc mingh zoux auv hnangv. Dorc zoux auv mv go, daaih yiem ndor mbuo wuic jaa wuic dungz nyei dorngx ga'hlen naaic, mingh naaic zoux auv hnangv. Meih caux jienv dauh dorc gux yiem, meih aeqv, ziangh horngh nyei oc, zoux jienh nyei, mv dungx zoux lueic. Zuov dinh hnoi meih dorng jienv jaa liuz, yie daaih buang gitv meih, ceix gitv ceix loqc bun meih, bun zinh bun nyaanh meih oc. Hnangv nor mbeix, ninh daaih maiv hiuv haaix nyungc, nduoh hnyangx fu'jueiv daaih mbeix, mbeix nyie daaih, daaih hnangv nor hnangv. Liuz nor ninh yaac mv gorngv taux bun dauh dorc gux naaic muangx. Daaih mbeix mbeix liuz ninh daaih ziangx mi'aqv nor. Zoux gorn dauh sieqv gunv zoux gunv hlo, gunv zoux gunv hlo zuqc naaic, hlo daaih jienh nyei oc, ziangh duqv nzueic nyei, jienh nyei, daaih haaix nyungc gong ninh yaac zoux nzengc, daaih gaeqv dungz miev, uix jai uix dungz, daapc doix, zouv lai zouv hnaangx la'haaix, bouc duqv dauh gux gau, dauh gux yaac nongc hnyouv gau. Dauh gux ganh mv baac daaih maaih fu'jueiv nyei lorqc, daaih caux jienv dauh gux nyei fu'jueiv faaux faaux njiec njiec yaac horpc doic nyei, zoux gong ndorm zinh nziouv hmuangx aqv. Gunv zoux gunv hlo, gunv zoux gunv hlo, zoux gau 15 16 hnyangx aqv, ziouc mienh camv sing oc nzunc naaic. Mienh camv haaix dauh sing gorngv dauh sieqv naaic jienh haic, ziangh horngh haic, hnangv nor hnangv nor naaic, taux ninh juoh ninh baeqv mbuo nyei normh, ninh juoh ninh baeqv mbuo guanh fu'jueiv hlo daaih aqv, dorn wuov deix aqv, 15 16 hnyangx, 17 hnyangx aqv, gorngv mingh hoqc simv mienv, mingh doqc sou nor, mingh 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 deix buov in mi'aqv lorqc. Daaih buov in nzuonx daaih, daaih bueix jienv ndau hnangv, loz-hnoi daaih bueix hnangv. Liuz maaih deix sieqv aqv, hlo deix daaih gan dorn daaih dauh toi dauh guaax, dauh toi dauh guaax daaih, nqox yaac mv maaih, yietc dauh yietc dauh guaax, yietc dauh yietc dauh guaax hlopv jienv zoux cuotv hnyuoqv. Deix dorn buov biei dauh dorn yietc dauh buov in nzengc mi'aqv lorqc nzunc naaic. Ndorm zinh nziouv hmuangx daaih hoic ninh juoh ninh baeqv mbuo ganh lorz daaih uix ninh juoh mbuo guanh fu'jueiv hnangv oc nzunc naaic. Nzunc aqv, mienh muoz doic mbuo gorngv doqc ni, nzunc aqv gorngv doqc ninh juoh ninh baeqv mbuo, zinh ndaangc wuov deix i muoz-sieqv caux mbuo yiem, mbuo mv hnamv yietc deix. Dorh mingh zoux nouh tengx mbuo uix jai uix dungz huaav ndeic liuh, hoic hoic gau ninh aengx dorc daic mingh. Zanc ninh nziex hlo daaih yaac nzueic, yaac ziangh horngh, yaac jienh, borng duqv dingc dauh gux aqv, hnangv nor hnangv nor naaic. Zoux gau haaix dauh haiz gorngv dauh sieqv naaic ziangh horngh haic, jienh haic nor, yaac nzueic nor, naaic ziouc maaih mienh ziouc daaih gorngv ninh zoux auv aqv. Daaih taux daaih nor, dauh sieqv yaac, ninh yaac doh naanc fu'jueiv, da'faanh maaih mienh nongc hnangv ninh daaih mingh nor, wuov deix longc ninh, ninh daaih mingh aqv. Mingh mv baac dauh gux naaic dorh ninh mingh dorh naaic hnamv nyei oc. Mingh zoux auv ninh caux mbenc lui-houx mbuo dauh. Mbenc lui-houx mbuo dauh, wuov dauh nzuonx ngoic jaa daaih, ninh caux aengx bun jai bun dungz wuov dauh dorh mingh zoux dungz buonv jai buonv, bun dauh sieqv daaih jienv mingh. Liuz zoux gau nongc jienv nqox nor, dauh sieqv aengx mbeix buatc aqv oc. Zinh ndaangc ninh nduoh hnyangx wuov norm mbeix wuov, aengx mbeix buatc ninh dorc gorngv mbuox ninh se, Zanc naaiv meih hlo daaih dorng jienv jaa, meih yaac jienv nyei, haaix nyungc meih yaac haih zoux, se dorc a'hneiv aqv. Jangx duqv fai zinh ndaangc dorc daaih mbuox meih wuov, meih duqv nduoh hnyangx nyei ziangh hoc wuov, dorc gorngv mbuox meih, zungv meih dorng jienv jaa, dorc laengz bun zinh bun nyaanh meih, tengx meih ceix meih jaa-dingh. Mv nzunc naaiv meih nongc zinh nongc nyaanh, dorc an jienv zinh nyaanh dongh haaix diuh haaix diuh ndiangx wuov, ga'ndiev ndiangx-gorn wuov, meih mingh taux haaix diuh haaix diuh diuh jauv-caax, meih liouc mbiaauc liouc mbaauc daaih maaih diuh ndiangx yiem naaic. Ndiangx maengv nyei nyiemz nyei, ga'ndiev ndiangx-gorn naaic meih gunv wetv, wetv daaih naaic meih nyei nyaanh dorc bun meih zoux mienh seix nor. Ninh nyie daaih ninh ziouc mbuox ninh nqox gau, Ov, se ninh mbeix buatc ninh dorc, se ninh dorc nyei mbeix. Zinh ndaangc ninh duqv nduoh hnyangx wuov, ninh daaih mbeix buatc ninh dorc daaih hnangv nor gorngv. Liuz ih zanc naaiv ninh aeqv, dorng jienv jaa, ninh dorc daaih mbuox ninh, ninh mbuox ninh nqox mingh seix wetv mangc gaax orqc, se za'gengh maaih nyei fai mv maaih nor. Ninh nqox gorngv mbuox ninh, Mbeix naaic la'guaih mbeix, mbeix haaix nyungc mbeix daaih maaih nyei lorqc, maaih haaix nor haih mbeix nor haih benx zien laeh nor. Ninh ziouc gorngv mbuox ninh nqox se, Za'gengh zien haic aqv. Se nyei dorc gorngv daaih naaic gengh haiz gorngv duqv cing gorx, mbuo se mingh mangc gaax maah. Gorngv mingh mangc liuz mv maaih yietc daaih mv benx haaix nyungc niaa. Gorngv daaih maaih nor yietc gengh buangh zuqc hnangv nyei dorc gorngv wuov fai nor. Ninh nqox ziouc gorngv, Mingh se mingh nor. Ninh ziouc i hmuangv ziouc ndaam jienv porng ziouc mingh aqv oc. Ziouc ei jienv ninh dorc nyei mbeix gorngv wuov ziouc mingh loh. Mingh gau ziouc taux jauv-caax naaic, ninh ziouc liouc mbiaauc, liouc mbiaauc daaih ninh ziouc mingh, mingh daaih gengh buatc maaih diuh ndiangx nor. Yiem naaic mbiaauc maengx gengh ndiemh maengx nyei diuh ndiangx naaic gengh nzueic dingc aqv, norm fomv-fomv wuov nor. Ninh ziouc jangx zuqc ninh dorc mbeix gorngv naaic ndiangx-gorn heuc wetv nor, ninh ziouc wetv aqv oc. Wetv yaac mv buatc haaix nyungc, wetv ndo nyei yaac mv buatc haaix nyungc nor. Ninh nqox gorngv mbuox ninh, Naaiv, gorngv mbuox meih ni, mbeix naaic aqv, mv maaih zien ni. Meih gorngv mbuox yie heuc daaih maah, daaih taux wetv mv buatc nyungc nor. Dauh sieqv gorngv mbuox ninh nqox se, Wetv maah, se daaih meih wetv kouv naaiv yie wetv. Ninh ziouc wetv wetv daaih ziouc haiz zuqc la'bieiv bakv daaih oc. Ninh gorngv mbuox ninh nqox se, Ov, wetv zuqc la'bieiv loh nor. Ninh ziouc wetv, wetv wetv jienv mingh nor, ziouc zorqv norm la'bieiv naaic ziouc jatc cuotv daaih. Jatc cuotv daaih liuz ziouc guaaih guaaih daaih buatc maaih norm ongx nor, jiex hmuangv ziouc gengh gaanv jienv wetv naaiv oc. Nzuonx wetv cuotv daaih bouh norm ongx cuotv daaih, donv jienv naaic ziouc koi, koi norm ongx daaih. Aa yuu, mangc buatc gu'nyuoz buatc maaih biei biaa diuh nyaanh nor. Ninh nqox gorngv mbuox ninh, Aav, naaiv za'gengh zien hnangv meih mbeix gorngv nor niaa orqc. Naaiv ninh gorngv, ninh gorngv mbuox meih nyei dorc daaih mbuox yie niaa. Ninh daaih gorngv ninh an nyaanh naaiv, ninh bun mbuo i hmuangv dorng jaa, ninh fongc horc mbuo, bun zinh nyaanh mbuo zoux mienh seix. Naaiv ninh nqox gorngv mbuox ninh se, Aav, naaiv buangh zuqc mienh nyei nyaanh mborqc, se mienh daaih bingx naaiv. Wuov nyungc mbuo dorh deix nyaanh mienh suiv daaih ganh an norm dorngx liuz, mbuo zuov jienv mangc gaax. Hnangv gorngv haiz mienh gorngv taux lorz mv buatc ninh mbuo nyaanh nor, mbuo daaih maanc mbuox ninh mbuo. Hnangv gorngv daaih mv maaih mienh gorngv, mv maaih mienh klo nor, mbuo hiuv duqv gorngv deix nyaanh naaiv daaih mbuo nyei nyaanh aqv. Nor mbuo ziouc i hmuangv ziouc caangh laangh daaih ziouc gorngv, Hnangv nor maah. Nor ninh mbuo ziouc suiv oc. Ziouc ganh dorh mingh biopv norm ndiangx-gorn ga'hlen. Ninh mbuo ziouc ganh lorz norm dorngx daaih dorh mingh biopv jienv zuov loh, yietc hnyangx jiex hnyangx. Zuov liuz yietc hnyangx lengh buaiv i hnyangx yaac mv haiz haaix dauh gorngv ninh mbuo nyaanh dingx laaih, mv haiz haaix dauh gorngv taux naaiv, ninh mbuo hnamv daaih daaih naaic za'gengh ninh dorc bun ninh mbuo, fongc horc ninh mbuo, ceix gitv ninh mbuo nor, ninh mbuo ziouc mingh wetv, wetv deix nyaanh daaih ninh mbuo ziouc taux mingh maaiz duqv jai, maaiz dungz, maaiz ngongh lo haaix daaih ziouc zoux ngongh njoh maah laanh lo haaix, jai-zeix lo haaix daaih, ninh mbuo ziouc gunv zoux dungz gunv camv, jai gunv camv, ngongh njiec dorn, dungz njiec dorn, jai ndauc jaux daaih, o, zoux gau ga'sie ninh mbuo gengh maaih oc. Nzuqc haic, ziex bung ziex louc daaih tengx ninh mbuo maaiz dungz, maaiz jai, maaiz jaux lo haaix. Gunv zoux ninh mbuo gunv maaih zinh maaih nyaanh, gunv zoux ninh mbuo gunv maaih zinh maaih nyaanh, ninh mbuo ziouc aengx gomv biauv gomv hlo nyei daaih yiem. Dangh gux dorh ninh hlo daaih ninh yaac mv la'kuqv dangh gux en zingh. Maaih nyanc maaih hopv ninh yaac daaih dorh mingh bun dangh gux nyanc, bun dangh gux hopv. Maaih haaix nyungc lui-houx siang lui-houx nzueic ninh yaac dorh mingh bun dangh gux zuqv. Haaix zanc dangh gux gorngv oix zuqc qiemx jai qiemx dungz sipv mienv zuoqc wuonh, ninh yaac daaih dorh jai dorh dungz mingh bun dangh gux sipv mienv zuoqc wuonh. Kuh yiem kuh nyanc nyei niaa, nzuqc naaic liuz nor aqv. Mienh camv aengx sing, sing gau nor ninh aengx taux ninh juoh ninh baeqv mbuo normh gorngv, Se gaav zinh ndaangc aqv, meih gorngv meih dorh mv duqv, bun mienh dorh, nduqc dauh fu'jueiv nyanc camv haic, lui-houx yaac oix bun zuqv. Ih zanc naaiv dauh sieqv meih mv dorh naaic, butv zoih butv zieqv. Ninh gox longx dingc dangh gux aqv, maaih jai maaih dungz sipv mienv ndorm zinh nziouv hmuangx, oix longc jai duqv jai, longc dungz duqv dungz, oix longc lui-houx siang yaac duqv siang zuqv, oix nyanc haaix nyungc kuv yaac duqv nyanc aqv. Nzuqc mbuo fu'jueiv youc dorn mbu'ziex dauh yaac buov in nzengc, maaih sieqv ziex dauh yaac daaih toi nzoih gu'nguaaz nzengc. Jomc kouv ga'naanh, o, deix i hmuangv aqv, ziouc mingh lorz, lorz dauh sieqv. Mingh taux mingh faanh nyei nyiemv mbuox dauh sieqv se ninh mbuo tov zuiz aqv, nyaiv yaac nyaiv, se mv maaih nyanc mv maaih hopv, daaih lorz nzauv lorz hmei nor. Wuov deix yaac gorngv, O, mv benx haaix nyungc lorqc, juoh baeqv aac, se mbuo oix longc nzauv longc hmei, gunv daaih zorqv maah, zorqv nzauv zorqv hmei bun, zoux zoux ninh mbuo sipv mienv zuoqc wuonh yaac mv maaih jai mv maaih dungz, mingh tengx ninh mbuo lorz jai lorz dungz. Dauh sieqv caux jienv ninh nqox yaac bun nyei. Daaih gorngv, O, juoh baeqv aac, mbuo qiemx zuqc longc jai longc dungz sipv mienv zuoqc wuonh la'haaix, daaih zorqv maah. Ninh caux bun wuov deix. Deix i hmuangv ninh juoh ninh baeqv mbuo aac, nyaiv yaac nyaiv, baac daaih jomc kouv ga'naanh, daaih mv haih fungc zoux ni, daaih buang jienv hmien mingh tengx dauh sieqv tov jai tov dungz daaih zuoqc wuonh sipv mienv la'haaix, lorz hmei lorz nzauv la'haaix nyanc hnangv. Liuz zoux gau nqa'haav ninh juoh ninh baeqv nyei dorn, ninh juoh ninh baeqv sieqv naaic daaih, dorn naaic daaih haaix dauh yaac maiv oix longc, lorz auv haaix ndau yaac mv longc, haaix dauh yaac gorngv naaic mv benx, buov in naaic maiv haaix dauh longc. Liuz deix sieqv aqv, zoux gau daaih dorngc nzoih fu'jueiv biungx biungc nyei aqv, daaih mingh nongc nqox yaac daaih nongc buoz in mienh hnangv, mv nongc buoz in mienh yaac mingh tengx mienh zoux auv-dorn la'haaix hnangv. Yiem yiem gau naaic, ninh baeqv zanc butv baengc daic mi'aqv. Daic mingh nor, jomc gau liemh dauh dungz zungv maaih daaih tengx ninh nyei baeqv zoux sin, baengc zoux hnangv, mv baac zungv maaih daaih fungx ninh baeqv naaic mingh tengx dauh sieqv lorz. Dauh sieqv bun dungz bun jai ninh nyei juoh daaih mingh tengx ninh nyei baeqv zoux sin. Ninh mv mingh mangc ninh juoh ninh baeqv lorqc, mv baac wuov deix mingh lorz taux ninh daaih bun nyei, bun jai bun dungz ninh juoh daaih mingh zorqv ninh baeqv jauv-louc zoux sung mingh. Liuz nzuonx yiem yiem gau, ninh nyei juoh aengx daic mi'aqv. Nzuonx ninh juoh daic mi'aqv nor, laangz zaangc mienh gorngv taux, Ov, se meih juoh daic mi'aqv. Se meih juoh dorh meih juoh sieqv mbuo laangh mbuo jomc kouv ga'naanh gau, liemh norm jai yaac mv maaih, liemh dauh dungz yaac mv maaih daaih tengx meih nyei juoh zoux jauv-louc nor. Aengx bun jai bun dungz bun ninh nyei baeqv nyei fu'jueiv daaih mingh zoux ninh juoh nyei jauv-louc, fungx ninh juoh mingh yiemh gen wuov bung. Maaih ninh juoh deix fu'jueiv naaic daaih ga'sie lungh hnoi dorn wuov deix naaic lungh hnoi daaih bueix jienv ziangh hnoi ziangh hnoi bueix coux buov in, cuotv taux lungh muonz hmuangx mienh camv bueix nzengc naaic, mingh zoux zaqc nimc mienh nyei guaa, nimc mienh nyei biouv, nimc mienh nyei ndoih lo haaix, nimc jai lo haaix, daaih hnangv naaic zoux zaqc hnangv. Liuz maaih ninh juoh nyei sieqv deix naaic daaih nongc nqox daaih tengx mienh zoux auv-dorn fai nongc buoz in mienh lo haaix hnangv, daaih hnangv nor hnangv. Mienh muoz aac, mv diuh gorngv naaiv se dorng nzengc jiex mbuo naaiv oc. Jiex daaih mv diuh naaiv ninh mbuo gorngv loz-hnoi maaih i hmuangv mienh nor maaih i dauh dorn hnangv. Ninh mbuo gorngv loz-hnoi maaih i hmuangv mienh nor maaih i dauh dorn hnangv. Liuz deix i dauh dorn hlo daaih ninh mbuo tengx gorngv nzoih mbuangz nzengc. Dorn hlo wuov dauh gorngv mbuangz nzuonx daaih se duqv i dauh dorn i dauh sieqv, yietc zungv biei dauh fu'jueiv. Maaih dorn faix wuov dauh nor, kuv jang dorh auv nzuonx daaih. Jangx duqv dauh dauh fu'jueiv hnangv, duqv 3, 4 hnyangx hnangv. M'deix i gu'ong haaix zanc yaac mbuox ninh nyei m'deix i dauh dorn, mbuox m'deix i dauh dorn, mv dungx bun nqoi ndeic zoux, mv dungx bun nqoi hnaangx nyanc. Hnangv haaix yaac zuqc juangc jienv ndeic zoux, juangc jienv hnaangx nyanc, muoz-doic zoqc haic. Hnangv gorngv bun nqoi ndeic zoux, bun nqoi hnaangx nyanc liuz, mv maaih qaqv, mv haih zoux mv duqv camv. Juangc jienv ndeic zoux, meih tengx yie tengx meih, meih bangc yie bangc meih, cingx daaih haih zoux duqv camv, zoux duqv gaux nyanc nor. M'deix i hmuangv daaih haaix zanc hnangv nor gorngv mbuox m'deix i muoz. Yiem gau nor, m'deix i hmuangv gox daaih nzuonx seix mi'aqv, nzuonx guangc jienv m'deix i muoz-dorn hnangv. Liuz nor m'deix i muoz-dorn daaih hnangv naaic juangc jienv ndeic zoux, juangc jienv hnaangx nyanc, daaih meih tengx yie tengx meih, daaih ei jienv ninh nyei diex ninh maa nyei waac. Zoux gau nqa'haav nor ninh youz zuqc baengc daaih zorc mv longx, zanc naaic nzuonx seix mi'aqv lorh. Nzunc naaiv nzuonx seix mi'aqv, zengc ninh nziex ganh hnangv oc. Ninh nziex corc se lunx-lunx daaih deiv, jangx duqv dauh dauh sieqv hnangv, duqv 3, 4 hnyangx hnangv. Liuz maaih dauh nqox nor ziouc jaang guaav daaih mv gaengh lauh, ganh yiem norm laangz. Dauh nqox naaic ziouc maaih dauh dorn maaih dauh sieqv nyei, haiz gorngv ninh youz naaic ndortv nyei, ninh nyei nziex naaic guaav nyei nor, dauh nqox guaav ziouc daaih gorngv ninh nyei nziex, dorh mingh zorc auv tengx goux ninh dorn goux ninh sieqv nor. Muangx dauh nqox guaav gorngv daaih nor, da'hnangv janx dauh nqox guaav naaic hnyouv hepc nyei, oix longc maa hnangv oix longc sieqv nor. Dauh nqox guaav gorngv, naaic gaax ninh se meih zoux baeqv, meih nyei youz yaac ndortv mingh, jaa-jangx duqv dauh dauh fu'jueiv hnangv. Naaic gaax liouh wuov dauh fu'jueiv daaih caux mbuo yiem zaangc meih nyei youz wuov fai bun dorh jienv mingh nor. O, ninh zoux baeqv nor ninh mv haih haaix nor gorngv, ninh gorngv gu'nguaaz corc faix. Maa yiem haaix, gu'nguaaz daaih zuqc yiem haaix hnangv. Zuov hnyangx baav deix dorh mingh caux mbuo yiem hnyangx baav deix fu'jueiv hlo daaih. Ninh haiz hnamv zuqc ninh nyei diex, ninh oix nzuonx daaih yiem naaiv zaangc ninh diex yaac mv benx haaix nyungc. Gorngv ninh mv nzuonx caux mbuo yiem yaac daaih mv benx haaix nyungc nor. Ninh nyei baeqv hnangv nor gorngv liuz nor, dauh nqox dorh jienv ninh mbuo i sieqv maac ziouc gan jienv dauh nqox mingh aqv. Yiem ninh mbuo norm laangz mingh dauh nqox nyei laangz naaic mv ndongc haaix go, yaac an dorn hnangv taux mi'aqv. Ninh mingh taux mingh ninh daaih goux jienv dauh nqox nyei fu'jueiv. Ninh aeqv, gaeqv duqv norm guaa, ninh yaac paaix zoux buo hlengx daaih, buo hlengx ninh sieqv, buo hlengx ninh nqox nyei sieqv, buo hlengx ninh nqox nyei dorn. Gaeqv duqv biouv daaih, ninh yaac zoux daaih bun nqoi yietc dauh yietc norm. Maaih ninh nqox naaiv gaeqv duqv biouv daaih, simv jienv ninh nyei sieqv yaac mv bun. Gaeqv duqv guaa daaih, simv jienv ninh nyei sieqv yaac mv bun. Gorngv ninh nqox paaix daaih nor zoux i hlengx hnangv, bun hlengx ninh nqox nyei dorn, bun hlengx ninh nqox sieqv hnangv. Maaih ninh sieqv zueiz jienv ga'hlen mangc yaac mv bun. Zoux gorngv ninh mangc mv jiex nor, ninh gorngv mbuox ninh nqox, Aav, se bun hlengx nyei sieqv maah, se nyei sieqv zuqc zueiz jienv ga'hlen mangc ni nor. Ninh nyei nqox ziouc dau ninh, Se naaic mv zeiz nyei nziaamv-fei, mv zeiz nyei fu'jueiv. Yie uix ninh hlo, uix ninh beuv daaih, dih hnoi ninh nzuonx ninh diex mbuo dorngx yaac yie daaih mv duqv qaqv nyanc nor. Ninh daaih nyiemv hnangv haaix nor zoux, buatc ninh nqox ba'laqc mv hnamv haic ninh sieqv nor, ninh daaih mv ko lo, haih lorz duqv hnyouv bun ninh nyei fu'jueiv nyanc, ninh daaih lorz, lorz mv duqv, daaih mv benx haaix nyungc. Da'faanh gorngv haaix zanc ninh mbuo hliangv norm jai daaih nyanc nor, ninh nyei nqox naaic daaih zorqv i norm jai-zuih daaih, zorqv norm bun ninh nqox nyei sieqv, zorqv norm bun ninh nqox nyei dorn. Liuz maaih ninh sieqv mv duqv nyanc oc, nzunc naaic nyiemv ninh gorngv nyanc jai-zuih nor, korv-lienh ninh sieqv mv haih nor zoux, mbuox ninh nqox, Meih nyei dorn se hlo deix aqv, se jai-zuih naaic maeqv deix bun nyei sieqv duqv nyei fai nor. Ninh nqox yaac mv bun nor, ninh mv haih fungc zoux nor, ninh sieqv nyiemv, ninh gan jienv ninh sieqv nyiemv. Zoux gorngv ninh nqox ziouc gorngv oc, ninh nqox ziouc gorngv, Mangc gaax meih oix longc yie fai oix longc meih sieqv? Hnangv gorngv meih longc yie nor, meih fungx meih sieqv nzuonx aqv. Hnangv gorngv meih oix longc meih sieqv nor, meih se mbenc ga'naaiv gan jienv meih sieqv nzuonx aqv. Ninh nqox hnangv nor gorngv liuz, ninh za'naaic mv haih haaix nor zoux, daaih fortv nyei nyiemv hnangv. Ninh daaih hnamv, ninh hnamv mv cing aqv oc. Nzunc naaic gorngv ninh gan jienv ninh sieqv nzuonx nor, ninh mienh kuv yietc caeqv mi'aqv. Nzunc mingh ninh mv maaih dorngx yiem aqv. Ninh baeqv ninh juoh mbuo nyei biauv hnangv. Liuz ninh ga'sie maaih jienv gu'nguaaz, nzunc mingh ninh yaac mv maaih mienh goux, ninh ganh nduqc dauh hnangv, goux i dauh fu'jueiv lorz mv duqv nyanc nor, ninh mv haih nor zoux nor, ninh ziangh muonz bueix njormh nyiemv nor, deix ndorm ninh ziouc jiez sin daaih ninh mbuox ninh sieqv se, naaic gaax ninh sieqv oix nzuonx ninh baeqv mbuo fai nzuonx ninh baeqv nzuonx ninh juoh mbuo, nzuonx mingh caux ninh baeqv ninh juoh mbuo yiem caamx liuz daaih maanc da'nqaang duqv nyei fai nor. Ninh sieqv daaih huaang dingc gorngv, gorngv ninh mv oix mingh, se ninh maa yie haic, ninh yie haic hnangv, ninh mv oix caux baengv, oix caux juoh. Ninh maa gorngv mbuox ninh nzuonx mingh yiem hnoi baav hnangv lorqc, se mv yiem yietc liuz nor. Mv baac ninh sieqv daaih huaang dingc gorngv, ninh sieqv daaih nyau dingc ninh hnangv. Ninh sieqv gorngv, Maa yie haic, yie yie haic hnangv, yie mv oix caux baengv, oix caux juoh mbuo nor. Zoux gorngv naaiv ninh mv haih haaix nor aqv, ninh zuqc daav za'eix daaih gorngv-baeqc nduov ninh sieqv. Ninh naaic gaax ninh sieqv, Oix nzuonx baeqv nzuonx juoh mbuo fai nzuonx baeqv nzuonx juoh mbuo mingh nziaauc hnoi baav liuz, mbuo daaih daaux nqaang nzuonx mingh mangc meih diex nyei zouv nor. Ninh sieqv gorngv mbuox ninh, Aeqv, ninh oix nzuonx nyei nor. Nor ninh ziouc mbuox ninh nqox, naaic gaax ninh nqox caux jienv ninh mbuo nzuonx fai nor. Ninh nqox gorngv mbuox ninh, Oix mingh mbuo ganh mingh, yie mv maaih coc caux mbuo mingh. Mingh aqv, mingh bueix muonz i muonz hnangv daaux nqaang nzuonx oc. Mv duqv gorngv mingh yiem ziex laaic lauh oc. Gorngv mingh yiem ziex laaic lauh nor, yaac mv duqv nzuonx aqv, daaih yiem ziangh wuov nor. Ninh nqox ciouv ciouv hnangv nor gorngv mbuox ninh liuz, ninh daaih zorqv lui-houx daaih dapv jienv liuz, ninh ken jienv ninh sieqv mingh aqv. Mingh yaac mv haih gamh nziex, ninh mbuo ganh i sieqv maac yangh jauv yaac an dorn hnangv jiex taux. Nzuonx taux ninh baeqv ninh juoh mbuo dorngx daaih, ninh naaic gaax ninh juoh ninh baeqv, Se juoh baeqv, se yie dorh sieqv nzuonx daaih caux mbuo yiem caamx baav duqv nyei fai? Se yie maiv bung nyei nqox mv hnamv, korv-lienh haic ninh. Ninh juoh ninh baeqv gorngv, Ov, mv benx haaix nyungc lorqc, yiem ndongc haaix lauh yaac duqv nyei, se naaiv daaih ganh nyei dorngx nor. Ninh se duqv diuc hnyouv haic, ninh baeqv ninh juoh hnangv nor gorngv liuz. Nor ninh ziouc naaic gaax ninh sieqv, Se mingh mangc meih diex nyei zouv nyei fai? Nor ninh sieqv gorngv, Mingh nyei. Nor ninh gan jienv ninh sieqv mingh mangc ninh nqox zouv, mingh taux mingh qaqv nyiemv naaic gaax ninh nqox, Meih aeqv, nqipv jienv m'zing mingh wuov ndaangc mingh, mv korv-lienh yie mbuo, guangc jienv mbuo siec maac naaiv, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv. Gorngv mv longc nqox yiem biauv caux baeqv caux juoh mbuo yiem nor, caux lunx nyei yaac mv haih yiem, lorz mv duqv nyanc, mv maaih dauh jangc dorn tengx. Cuotv naaiv mienh longc nqox, mienh yaac hnaiv mbuo yie siec maac. Mienh nyanc biouv, mbuo nyei fu'jueiv nyanc wuom nzueic cei, mienh yaac mv guaih cunv norm biouv bun. Mienh nyei fu'jueiv duqv nyanc jai-zuih, mbuo nyei fu'jueiv oix nyanc, nyanc wuom nzueic, mienh yaac mv bun, doh torngv hnangv. Naaic gaax ninh nqox, Fu hnangv haaix nqipv jienv m'zing mingh duqv guangc ninh mbuo yie siec maac? Naaic gaax ninh nqox, Mv korv-lienh ninh mbuo yie siec maac fai? Qaqv hnangv naaic gorngv waac bun ninh nqox, mbuox ninh nqox, heuc ninh nqox mv dungx longc ninh zuiz, se ninh mv haih fungc zoux, ninh oix zuqc fungx ninh sieqv daaih nqaang, daaih caux ninh baeqv caux ninh juoh mbuo yiem, dorh jienv mingh ninh nyei siang-nqox ba'laqc zoux cunv haic bun ninh sieqv korv-lienh haic. Heuc ninh nqox goux jienv ninh nyei sieqv nor. Hnangv nor gorngv baac liuz ninh ziouc ken jienv ninh sieqv nzuonx. Nzuonx daaih nor, ninh ziouc caux ninh juoh caux ninh baeqv mbuo bueix muonz naaic. Dih hnoi ninh gorngv ninh nzuonx aqv nor. Gorngv ninh zuqc wuov nzuonx, hiuv duqv ninh sieqv yaac daaih mv kangv zunc jienv ninh, mv oix bun ninh nzuonx nor. Ninh mbuox ninh sieqv, heuc ninh sieqv caux fu'jueiv doic nziaauc mingh maah, se maa mv mingh haaix lorqc, maaih naaiv biauv hnangv nor. Ninh sieqv a'hneiv dingc oc, nzuonx naaic duqv caux fu'jueiv doic nziaauc. Nzuonx daaih mv zuqc ninh nyei daeh faix hemx ninh, mv zuqc ninh daeh faix zoux cunv bun ninh nor, gorngv duqv caux fu'jueiv doic nziaauc nor, ninh a'hneiv dingc loh. Liuz ninh sieqv zaqc cuotv ga'ndau mingh nziaauc mingh nor, ninh gorngv mbuox ninh juoh, Juoh, se yie dorh nyei sieqv nzuonx daaih caux juoh caux baeqv mbuo yiem. Tov juoh tov baeqv mbuo hnamv nyei sieqv hnangv juoh mbuo ganh nyei nor oc. Haaix nyungc nyei siangv hiuv, tov juoh tov baeqv mbuo tengx njaaux. Tov juoh tov baeqv mbuo hnamv nyei sieqv, se yie mv haih dorh ninh mingh, dorh mingh taux mingh, da'nyeic nqox yaac mv hnamv, kungx zoux cunv hnangv. Ninh zoux maac ninh korv-lienh mv liuz, ninh zuqc dorh nzuonx. Ninh juoh ninh baeqv mbuox ninh, heuc ninh mv dungx nyiemv, mv dungx nzaaih heix. Ninh mbuo laengz hnamv ninh sieqv se hnamv ninh mbuo ganh nyei fu'jueiv nor, heuc ninh mv dungx nzaaih heix, heuc ninh mv dungx hnamv camv nor. Ninh gorngv baac waac liuz, ninh mbuox ninh juoh ninh baeqv mbuo ninh mingh aqv. Hnangv gorngv ninh zuov ninh sieqv daaih nqaang daaih nor, tiv dangh ninh sieqv yaac nyau jienv ninh hnangv, mv bun ninh mingh nor, ninh yaac hnyouv mun haic, mv haih maeqv ninh sieqv. Ninh gorngv mbuox ninh juoh, Se dangh nyei sieqv daaih nqaang daaih lorz meih, gorngv mbuox nyei sieqv gorngv yie mingh ndeic aqv. Mingh ndeic tiv dangh hmuangx deix yie nzuonx aqv, hnangv nor duqv. Ninh ziouc nyiemv jienv daaih nqaang mingh ninh siang-nqox wuov aqv. Ninh sieqv daaih mingh nziaauc caux doic nziaauc, mienh mbiouh mbiouh nyei nziaauc liuz, nziaauc gaux liuz nzuonx, nzuonx daaih mv buatc ninh maa, buatc ninh juoh ninh baeqv hnangv nor, ninh ziouc naaic gaax juoh, Nyei maa mingh haaix aqv? Ninh juoh gorngv mbuox ninh, Se, ov, meih maa mingh mangc ndeic aqv. Yie naaiv biauv zuov jienv, caux juoh mbuo yie naaiv biauv zuov jienv, tiv dangh hmuangx deix meih maa taux aqv. Ninh gengh laaic duqv gorngv ninh maa mingh mangc ndeic hnangv ninh juoh nor gorngv nor, zuov, zuov gau hmuangx yaac mv buatc ninh maa taux, zuov gau nziemx aqv, ov, zuov gau zuov nyanc lungh hmuangx hnaangx nyanc baac mi'aqv, mv buatc ninh maa taux nor, ninh ziouc nzauh aqv, ziouc nyiemv aqv oc. Nyiemv jienv naaic ninh juoh, Se, juoh, juoh gorngv mbuox yie nyei maa mingh mangc ndeic ni, nyei maa hmuangx nzuonx aqv. Zungv hmuangx nzengc aqv, nyei maa yaac mv taux nor. Ninh baeqv ziouc gorngv mbuox ninh, Se, ov, sieqv aac, se meih maa daaih nqaang nzuonx meih nyei siang-die wuov aqv. Se meih maa dorh meih daaih caux juoh caux baeqv mbuo yiem. Yiem hnoi baav liuz, meih maa daaih nqaang daaih dorh meih, heuc ninh mv dungx nyiemv nor. Mv baac ninh daaih hnengv hnengv nyei nyiemv hnangv, nyiemv gauh la'kuqv njormh mingh. Caux jienv ninh baeqv ninh juoh mbuo yiem, caux jienv ninh juoh ninh baeqv mbuo fu'jueiv. Daaih hnangv naaic faaux faaux njiec njiec kuh jang aqv, ninh juoh ninh baeqv mbuo se hnamv ninh nyei gox longx nyei, maaih nyungc yaac bun nyanc, maaih loz yaac bun zuqv. Hnyangx jiex hnyangx, jaang jiex hnyangx, ninh ziouc hlo deix aqv. Ninh juoh ninh baeqv mbuo ziouc dorh ninh daaih zunc nzuih aqv nzuonx. Bouc jienv ninh juoh ninh baeqv mbuo deix fu'jueiv ziouc dorh ninh daaih zoux gong aqv, zunc ninh ndaam wuom, uix jai uix dungz lo haaix, haaix nyungc hniev yaac heuc ninh nyiex. Zoux zoux laangz zaangc mienh buatc nzunc baav, laangz zaangc mienh gorngv, Aav, mbuo mv dungx hnangv naaic bun ninh nyiex ga'naaiv camv haic maah! Ninh ndongc naaic faix, nyiex tiv deix ninh nyei jaaiv mun aqv. Naaiv ninh juoh daaih ciouv dingc aqv. Ninh juoh gorngv, Nza'baeng nyanc duqv camv daaih nyiex duqv camv, nza'baeng nyanc duqv zoqc daaih nyiex duqv zoqc. Meih mbuo hnamv haic, meih mbuo korv-lienh haic aqv. Meih mbuo dorh mingh uix, dorh mingh yungz niaa, yaac mv zuqc taux yie mbuo uix, taux yie mbuo yungz niaa nor. O, laangz zaangc mienh daaih mv haih haaix nor gorngv niaa, nzunc naaiv daaih sueih binc aqv. Ninh juoh ninh baeqv wuov naaic maaih jaax-zeix maaih dungz njoh nyei. Jaax-zeix dungz njoh naaic go deix nyei, yangh jauv mingh nyic faah ziepc นาที nyei dorngx beiv nor. Ninh juoh ninh baeqv naaic daaih hnangv naaic zunc ninh hnangv naaic mingh uix jai uix dungz. Haaix nzunc ninh ga'naaiv hniev daaih ninh nyiex mv dongz, caux bouc jiuv zuqc ndorpc kung nor, ninh juoh ninh baeqv wuov daaih mborqv ninh, hemx ninh. Ninh daaih hnangv nor zoux daaih kuh nyiemv hnangv, nyiemv yietc nzunc nor ninh daaih heuc ninh diex. Heuc ninh diex tengx ninh ov, se ninh diex mv korv-lienh ninh fai, ninh diex mv hnamv ninh fai, ninh diex mv buatc ninh fai. Yiem yiem gau nor ninh duqv 10 hnyangx 11 hnyangx aqv. Duqv zoux haaix nyungc? Nda'maauh daaih kungx daaih ngaatc ninh mbuo jai. Lungh muonz naaic nda'maauh daaih ngaatc ninh mbuo jai. Yietc muonz naaic ngaatc i buo norm, ngaatc jai daaih yaac maiv nyanc, ngaatc daic guangc jienv ndau jaav-zeiz ga'hlen hnangv. Liuz muonz baav yaac daaih ngaatc ninh mbuo dungz, ngaatc dungz daaih yaac maiv nyanc, guangc jienv naaic hnangv. Zoux gorn nor ninh mbuo dungz njoh jaav-zeiz ngaatc gorngv maiv benx oc nzunc naaiv. Ninh baeqv ziouc qiex jiez haic, zorqv i dauh dungz dorn daaih ziouc ndoh jienv, ninh ziouc gorngv ninh mingh dorh mingh zaeng naaic zuov nda'maauh nor ziouc, ninh ziouc ken jienv naaic ziouc mingh oc. Mingh gau ziouc gorngv taux nda'maauh jauv nor ziouc zorqv deix i dauh dungz daaih ndoh jienv nyei gorn hlen, ninh ziouc faaux gu'nguaaic ndiangx mingh ziouc jaax norm pang daaih, zorqv ninh congx daaih nanv jienv zuov jienv gaax nda'maauh daaih nor ninh buonv naaic, zuov loh, zuov yietc hnoi hmuangx yaac maiv maaih nda'maauh daaih. Ninh nziex hnamv daaih, daaih maiv maaih nda'maauh aqv, daaih nda'maauh biaux dinh norm dorngx nyei fai nyanc beuv mingh daaih mv bei nor. Ninh ziouc njiec njiec daaih ziouc jaiv ninh i dauh dungz daaih ziouc ken jienv nzuonx nor. Nzuonx mingh zorqv dapv jienv dungz njoh nor, muonz lungh mv njang hnangv, nda'maauh zorqv ninh dungz daaih aengx ngaatc daic mi'aqv lorh nzunc naaiv. Aengx ngaatc ninh dungz, ngaatc ninh jai. Ninh daaih qiex jiez gau, daaih lorz mv duqv dorngx fiu ga'qiex oc nzunc naaiv. Ninh ziouc caux ninh auv caangh laangh daaih gorngv, naaic daaih dungz ninh nyei youz dauh sieqv hnangv. Dauh youz dauh sieqv naaic gan jienv ninh maa mingh, mingh gau nzuonx daaih baaic ninh mbuo jaa-dingh, dorh mingh zaeng nda'maauh, nduov nda'maauh aqv nor. Ninh nyei juoh ninh baeqv naaic ziouc caangh laangh daaih. Liuz nor ninh auv ziouc gorngv mbuox ninh se, Aav, meih dorh mingh tiv dangh laangz zaangc mienh naaic ni, naaic gaax youz nyei sieqv jiex haaix nyanc, meih hnangv nor dau naaic. Gorngv, Aav, se gorngv ninh yiem gorngv ninh biaux mingh lorz ninh maa mbuo yaac duqv nyei mborqv, meih hnangv nor zuqc gorngv haaix nyungc? Ninh juoh ziouc mbuox ninh oc. Nzuonx ninh juoh gorngv, O, se sieqv aac, jiex ndorm meih caux baeqv mingh gaeqv ndie oc. Se wuov ngaanc lomc maaih ndie-miev nyei, caux baeqv mingh gaeqv deix ndie-miev. Meih tengx baeqv nyei jienv jui mingh. 10 hnyangx 11 hnyangx fu'jueiv ninh mv hiuv haaix nyungc oc. Wuov deix hnangv haaix gorngv ninh daaih hnangv haaix gengh laaic duqv gengh mingh gaeqv ndie nor. Caux se tengx ninh baeqv nyei jienv jui ziouc mingh loh, mingh taux wuov ngaanc mi'aqv. Nda'maauh jauv ninh ziouc zorqv dauh sieqv daaih, zorqv zaux nyatv jienv, zorqv buoz nyatv jienv, bangc ndiangx-gorn ndoh jienv, dauh sieqv daaih guiuv guiuv nyei, naaic gaax baeqv zoux haaix nyungc nor. Ninh baeqv gorngv mbuox ninh se, Meih mv dungx ko lo, meih ko lo daaih nda'maauh daaih nyanc meih aqv. Meih mv oix nda'maauh nyanc meih, meih mv dungx ko lo, meih zueiz jienv naaiv duqv. Dauh sieqv daaih hnangv naaic guiuv guiuv naaic nyiemv hnangv, nyutc jorm maiv zuqv loz-aanx aqv nor. Ninh baeqv daaih mv ko lo daaih guaaic ndiangx daaih zueiz jienv naaic pang zuov. Loz-aanx hnangv naaic ziouc haiz nda'maauh daaih oc, ziouc haiz plaav, plaav deix wuov ngaanc zorng ziouc daaih aqv. Gunv zoux haiz piorv gunv fatv, gunv zoux haiz piorv gunv fatv. Zoux gau mangc njiec huov maengx hleix-bieiv-zorng ga'hlen naaiv buatc nda'maauh oix yangh, oix yangh nyauv ben nyauv ben deix daaih oc. Nzuonx dauh sieqv zueiz jienv naaic, dauh sieqv daaih buatc nda'maauh hungx jienv ninh daaih, ninh daaih guiuv mv guiuv nyei daaih qaqv heuc heuc gau ninh gamh nziex gau ninh zaangc muangv mi'aqv oc. Nzunc naaiv muangv mienh daaih nda'maauh yaac daaih mbaapv jienv naaic hleix-bieiv ga'hlen hnangv, yaac daaih mv daaih. Liuz ninh nyei baeqv naaic oix buonv dauh nda'maauh yaac mv haih buonv, hleix-bieiv torngv jienv, saengv saengv nyei daaih hnangv naaic zuov, dauh nda'maauh yaac daaih bueix jienv naaic zuov hnangv, ninh yaac daaih mv cuotv. Ninh nyei baeqv yaac daaih mv haih buonv dauh nda'maauh, zoux gau ziouc lungh maanz hmuangx oc, nda'maauh yaac mv mingh haaix. Liuz nor ziouc haiz maaih mienh daaih biei biaa dorn jangc dorn ba'laqc haiz wuov jiex ziouc njiec oc, gan jienv jauv njiec, gorngv jienv waac daaih li lorm li lorm li lorm lorm nyei njiec. Oi, nzuonx haeqv ninh baeqv daaih maiv doic ko lo nzunc naaiv, duqv haaix nor zoux mv bei aqv, mienh daaih aqv, daaih mienh buatc aqv, ninh ndoh jienv ninh fun naaic ga'ndiev. Ninh daaih zueiz dingc naaic gu'nguaaic ndiangx-pang hnangv, daaih maiv doic dongz aqv lorqc nzuonx. Ninh baeqv ziouc guaaic mangc njiec buatc maaih biei dauh jangc dorn caux dauh dorn-caan nor, 10 lengh hnyangx lorqc dauh dorn-caan daaih. Mangc fungc buatc maaih dauh gu'nguaaz sieqv hnangv nor ndoh jienv naaic laeh nor, ziouc heuc dauh gu'nguaaz sieqv, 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 meih zoux haaix nyungc daaih yie naaiv? Meih haaix dauh dorh meih daaih nor? Heuc heuc dauh sieqv fingv daaih, dauh sieqv gorngv, O, se nyei baeqv dorh yie daaih ndoh jienv naaiv liuz, nyei baeqv duqv jiex haaix yaac mv bei mv buatc ninh daaih lorz yie, daaih yie daaih yie naaiv hnangv. Yie buatc nda'maauh hlo gau yie mv ndor liuz, zanc yie nyie daaih liuz daaih buatc meih mbuo heuc yie hnangv nor. Liuz deix biei dauh jangc dorn ziouc haiz dauh sieqv hnangv nor gorngv liuz, ninh mbuo ziouc heuc hoc ziouc, Naaiv ga'hlen haaix ndau maaih mienh nyei fai oc? Maaih mienh yiem ndau nyei fai oc? Maaih mienh yiem ndau nyei fai? Naaic qaqv heuc heuc yaac mv haiz haaix dauh dau naaic, ninh mbuo mv fungc zoux naaic, ninh mbuo ziouc jaiv dauh sieqv daaih ziouc dorh jienv dauh sieqv ziouc faaux ninh nyei baeqv mbuo norm laangz oc. Faaux taux naaic laangz daaih ninh ziouc naaic, M'guan jangc mienh naaic ninh mbuo se zoux saeng-eix mienh, ninh mbuo maaiz maaic mienh oc. Ninh mbuo saau jienv yietc norm laangz jiex norm laangz daaih naaic saau jienv mingh tiuv nyaanh, diuh nyaanh, maan lo haaix, maaiz in lo haaix, maaic fei maaic suiz lo haaix nor, ninh mbuo dorh jienv dauh sieqv mingh, mingh taux norm laangz, ninh baeqv mbuo norm laangz mingh, ninh ziouc naaic gaax, Norm laangz naaiv haaix dauh zoux laangz ziouv, yiem haaix nor? O, ninh mbuo gorngv, Laangz ziouv naaic haaix dauh dauh duqv haaix norm biauv wuov. Deix biei dauh zoux saeng-eix mienh ziouc mingh taux laangz ziouv nyei biauv mingh ziouc naaic gaax laangz ziouv hiuv duqv dauh sieqv haaix dauh nyei fai. Ninh mbuo buatc dauh sieqv ndoh jienv wuov ngaanc ndiangx-gorn yiem nda'maauh jauv wuov, naaic gaax haaix dauh nyei sieqv, ninh mbuo dorh jienv nzuonx daaih. Laangz ziouv gorngv, Ov, naaic hiuv niaa. Naaiv haaix dauh dauh nyei sieqv, haaix dauh dauh nyei fun naaiv, se ninh diex daic mi'aqv, ninh maac mingh zoux auv mi'aqv. Liuz ninh caux ninh juoh ninh baeqv mbuo yiem nor. Laangz ziouv ziouc naaic gaax dauh sieqv se, Sieqv, za'gengh zien ih zanc mv deix gorx-doic mbuo gorngv naaiv za'gengh zien maaih nyei fai mv maaih nor? Dauh sieqv gorngv, Baeqv gorngv heuc yie caux ninh mingh gaeqv ndie nor, mingh taux mingh ninh zorqv yie ndoh jienv ndiangx-gorn liuz duqv ninh mingh haiz bun yie lorz ninh mv buatc. Laangz ziouv ziouc bun mienh mingh heuc ninh baeqv daaih taux daaih. Laangz ziouv ziouc naaic gaax ninh, Za'gengh zien maaih nyei fai mv maaih? Meih fun gorngv deix waac naaiv, meih za'gengh duqv dorh ninh mingh ndoh jienv wuov ngaanc ndiangx-gorn, guangc jienv ninh wuov ngaanc ndongc-maauh jauv, zeiz maaih nyei fai mv maaih nor? Ninh nyei baeqv ziouc gorngv se, Maaih lorqc. Naaic fu'jueiv la'guaih gorngv waac mv zien, janx-zaqc dorh ninh mingh ndoh, gorngv yie ndoh, guaih zoux naaic lorqc. M'deix biei dauh maaiz maaic mienh hiuv duqv gorngv ninh nyei baeqv naaic mv hnamv dauh sieqv nzunc naaic. Liuz maaih dauh maaiz maaic mienh ziouc gorngv mbuox ninh baeqv se, Yie naaiv kungx maaih dorn hnangv, mv maaih sieqv. Yie mv baac oix longc sieqv nyei. Hnangv gorngv meih mv nqemh nor, meih bun meih nyei fun mingh caux yie yiem, duqv nyei fai? Ninh baeqv ziouc gorngv, Ov, duqv nyei lorqc. Yie mbuo naaiv jomc kouv ga'naanh fu'jueiv yietc camv, maiv nyaanh uix mv beuv. Mbuo haih uix duqv beuv, mbuo gunv dorh mingh maah. Ninh baeqv hnangv nor dau liuz, dauh maaiz maaic mienh ziouc naaic gaax ninh, Nyuoqc, meih bun meih fun ceix mingh, meih longc nyaanh mbu'ziex? Ninh gorngv, Sueih binc mbuo bun hnangv lorqc, bun mbu'ziex yietc duqv nyei. Dauh maaiz maaic mienh gorngv mbuox ninh baeqv se, Nyuoqc, yie bun diuh nyaanh meih. Ninh baeqv gorngv, Yietc diuh yietc duqv. Laangz ziouv ziouc gorngv, Meih bun meih nyei fun caux mv deix gorx mingh, aav deix meih nyei nziex nzuonx daaih lorz ninh sieqv, meih haaix nor zoux? Laangz ziouv hnangv naaiv gorngv liuz, dauh sieqv nyei baeqv ziouc dau laangz ziouv, Mv zuqc nzauh heix, nyei nziex naaic yaac mv guaih nzuonx daaih lorz ninh nyei sieqv. Gorngv ninh haih nzuonx daaih lorz ninh sieqv nor, yie daaih maanc caux nyei nziex gorngv, mbuo gunv dorh jienv mingh. Laangz ziouv duqv haiz ninh waac, laangz ziouv ziouc zoux nzoih sou nzengc daaih bun jienv ninh mbuo i dauh. Liuz maaiz maaic mienh ziouc zorqv duqv diuh nyaanh daaih bun jienv ninh baeqv. Liuz ninh baeqv daaih hneiv dingc ov nzunc naaic, dorh jienv diuh nyaanh mingh liuz nor, dauh guaax sieqv daaih gan jienv wuov deix mingh. Dauh sieqv daaih sueih binc lov, dauh sieqv gorngv mingh daaih haaix daaih zoux nouh fih hnangv nyei, yiem haaix daaih baac da'faanh duqv norm dorngx yiem duqv hnaangx nyanc duqv. Aengx ga'yaauc deix mingh ndoh jienv ndiangx-gorn bun ndongc-maauh ngaatc. Dauh sieqv ziouc gan jienv deix biei dauh maaiz maaic mienh ziouc mingh aqv. Zoux saeng-eix mienh mingh, mingh taux ninh mbuo laangz mingh nor, mingh taux caux jienv deix mienh yiem. Deix mienh aeqv, butv-zoih mienh, ninh mbuo daaih zoux saeng-eix mienh, maaiz maaic mienh. Ninh mbuo daaih maaiz in, tiuv nyaanh diuh nyaanh maan, maaic fei maaic suiv, maaic ba'gi yungz jai yungz dungz. Mingh taux mi'aqv, wuov deix aqv, maaih ga'naaiv nyanc kuv, duqv ga'naaiv nyanc longx, loz-hnoi duqv zuqv longx aqv. Ninh yaac jienv nyei ndorm zinh nziouv hmuangx daaih tengx jienv wuov deix zoux gong nor, zoux gorn ninh hlo daaih benx sieqv ov nzunc naaic, ziangh daaih mbopv baeqc nzueic nyei nor. Yiem norm laangz naaic maaih dauh mienh benx mienh, ninh mbuo daaih heuc wuov Loz-Benv hnangv. Dauh Loz-Benv naaic ziouc dauh dorn naaic ziouc ziangh duqv nongx haic ov. Loz-Benv dauh dorn naaic ziangh daaih hlo hlang mbopv baeqc nyei nor, ninh ziouc oix dauh sieqv oc nzuonx. Ninh ziouc oix dauh guaax sieqv daaih, buatc dauh guaax sieqv ziangh daaih mbopv baeqc nyei, ziangh daaih nzueic nyei nor, ninh ziouc mbuox ninh diex se, Daaih aqv, maa, yie oix haaix dauh dauh sieqv, maa mbuo tengx yie gorngv bieqc longc oc. Naaiv ov, ninh diex ninh maa gorngv, Aav, dorn aah, meih oix haaix dauh yie mbuo daaih mingh gorngv haaix dauh bun meih longc. Gorngv meih longc nor, mbuo mingh gorngv maah. Wuov deix mingh gorngv ninh nor, wuov deix naaic gaax ninh se eix duqv zuqc longc dauh dorn nyei fai nor. Ninh gorngv mbuox wuov deix longc yietc duqv nyei. Ninh naaic gorx hanh fu'jueiv se ndortv naanc mienh, da'faanh mienh mv nqemh longc ninh, maaih norm ziouv nor ninh mingh aqv. Ninh hnangv nor dau liuz nor, wuov deix ziouc zorqv ninh gorngv ziangh daaih ziouc taux coc dorng jaa, ziouc mbenc cing-jaa hlo nyei buo hnoi buo muonz. Yaac nzuonx aqv, dorng jienv jaa liuz aqv, ninh kuh yiem yaac ov nzunc naaic, wuov deix Loz-Benv aeqv, daaih butv-zoih mienh oc, daaih maaih huov ndongc wuov nyei hlo, ninh mbuo daaih maaiz maaic mienh daaih hnangv naaic tiuv nyaanh diuh nyaanh maan, maaic in maaic ba'gi maaic fei maaic ndie lo haaix daaih, haaix nyungc maaih nzengc aqv. Laanh koi daaih yaac hlo, aengx maaiz maaic caux jienv gong-mienh yaac camv. Zoux gau kuh yiem kuh nyanc ov nzunc ninh mbuo gunv zoux gunv butv zoih, gunv zoux gunv butv zoih aqv nzunc naaic. Ninh nyei baeqv ninh juoh mbuo maaih biei dauh fu'jueiv, i dauh dorn i dauh sieqv. Sieqv wuov deix se daaih dorng jaa cuotv nzengc aqv, daaih mv mingh mangc mv mingh ciepv ninh mbuo. Maaih dorn wuov deix i dauh dorng jienv jaa, guqc jaang se daaih longx nyei. Zorqv lai-hnaangx daaih bun ninh nyei baeqv ninh nyei juoh mbuo nyanc. Ninh baeqv ninh juoh naaic daaih la'ngopv hlo gau nqemh ninh nyei. Juoh ninh baeqv mbuo deix i dauh mbuangz naaic mv haih zouv lai-hnaangx. Zouv daaih mv benx nyanc, nzauv nzaaih im, nqemh nqaai nqemh lauz, haaix nyungc yaac daaih hemx. Se gorngv ninh juoh ninh baeqv mbuo deix i dauh mbuangz naaic daaih hnangv haaix zoux yaac daaih mv horpc ninh juoh ninh baeqv nor, ninh mbuo yiem mv duqv, ninh mbuo ziouc ganh cuotv mingh yiem. Maaih dauh mingh ziouc ngoic jaa, yiem ngoic jaa nyei laangz, maaih dauh biaux mingh ganh yiem go mi'aqv nzuonx. Deix i dauh zengc ninh juoh ninh baeqv hnangv, gox daaih maiv maaih mienh tengx ninh mbuo zoux gong, maiv maaih mienh tengx ninh mbuo zoux ndeic liuz aqv, lorz mv duqv nyanc ov nzunc naaic. Yietc hnoi jomc deix, yietc hnoi jomc deix, maiv maaih zinh maiv maaih nyaanh ov, zoux gau lui-houx huv huv nyei, hnaangx yaac mv gaux nyanc aqv, tengx mienh tov nyanc hnangv. Heuc-heuc fu'jueiv, fu'jueiv yietc youz mv oix mangc. Nqemh wuov zanc ninh mbuo ba'laqc longc ngopv haic, yiem jienv daaih kuv zuqc wuov deix hemx hnangv. Heuc ninh nyei dorn, heuc ninh mbuangz mbuo nzuonx, ninh dorn ninh mbuangz mbuo yaac mv nzuonx, maaih hnyouv kuv ninh mbuo mv bun nyanc aqv. M'deix ing gux ong aqv, daaih tengx mienh tov nyanc hnangv. Mienh bun wuov donx duqv donx, bun nyanc ninh mbuo daaih mv duqv nyanc aqv, zoux gau korng jaiv nyei gox gorngv. Laaix mienh sing oc, nzuonx sing taux ninh nyei baeqv ninh juoh mbuo nor, gorngv, Zinh ndaangc meih fun naaiv yiem jienv mbuo hoic ninh zoux nouh, dorh ninh mingh ndoh, dorh ninh mingh guangc hnangv haaix mbuo yietc zoux. Zoux gau ih zanc naaiv ninh njien-youh kuh yiem nyei ni. Wuov zanc naaiv yie mbuo longc mbuox mbuo, heuc mbuo mv dungx ba'laqc zoux cunv haic bun dauh sieqv. Gorngv mbuo hemx yie mbuo ni, nzuonx an dauh sieqv aqv, kuh yiem kuh nyanc maaih zinh maaih nyaanh aqv, mbuo dorn-jueiv mbuo hnamv gox duqv longx aqv, mingh nzengc yaac guangc jienv mbuo ganh nyei gox ong lorz mv duqv nyanc aqv. Zoux gau ninh juoh ninh baeqv mbuo daaih lorz mv duqv nyanc aqv, gox daaih, daaih mv haih fungc zoux aqv, ndongc haaix nyaiv yaac mv haih fungc zoux aqv, daaih zuqc mingh lorz dauh sieqv. Ninh juoh ninh baeqv nyiemv jienv mingh taux dauh sieqv nyei biauv mi'aqv, tengx dauh sieqv tov nyanc ni, nzuonx daaih mangc dauh sieqv, mbuox dauh sieqv se tov zuiz, se zinh ndaangc juoh baeqv mbuo mv haih hnamv zoux doqc zoux cunv bun meih. Se ih zanc aqv, juoh baeqv mbuo lungh ndau kuei daaih, dorn-jueiv dorn-mbuangz yietc biaux nzengc, mv maaih haaix dauh goux baeqv, mv maaih haaix dauh goux juoh mbuo, yietc daaih lorz mv duqv nyanc aqv. Cingx daaih zuqc daaih naaiv tengx sieqv tov nyanc, bun duqv donx baav hnaangx nyanc nyei fai nor. O, ninh haiz liuz nor, ninh gorngv, O, bieqc biauv bieqc biauv, juoh baeqv aac, mv benx haaix nyungc, mv benx haaix nyungc. Donx baav hnaangx hnangv naaic aqv, duqv nyei, heuc gaanv bieqc nor, bieqc daaih ninh mbuo daaih baaiv poux daaih haaix nyungc yaac lui-houx, haaix nyungc yaac maaih nzoih nor, mbuox ninh juoh ninh baeqv mbuo gaav deix mingh nzaaux sin. Nzaaux nzaaux sin, ninh zorqv siang-lui-houx bun ninh baeqv ninh juoh mbuo zuqv jienv mbenc lai-hnaangx daaih kuv kuv nyei bun ninh juoh ninh baeqv mbuo nyanc. Caux ninh mbuo bueix i buo muonz naaic nor, ninh juoh ninh baeqv mbuo nzuonx nor, yietc dauh bun i buo yiemc lui-houx nzipv nzipv daaih dapv jienv mbuoqc bun ninh juoh ninh baeqv mbuo dorh jienv nzuonx. Liangx bun jienv jai bun jienv dungz, ninh juoh ninh baeqv mbuo dorh mingh yungz zoux buonv. Haaix norm laangz yaac daaih hiuv nzengc ninh mbuo buonc mienh oc. Gorngv deix i hmuangv naaic hnyouv longx haic, ninh juoh ninh baeqv mbuo zinh ndaangc zoux duqv ninh ndongc wuov nyei doqc hnangv. Mv baac ninh mbuo caux se maaih hnyouv korv-lienh ninh juoh ninh baeqv, caux bun jai bun dungz ninh juoh baeqv zoux buonv, bun zinh nyaanh bun lui-houx zuqv haaix nor haaix nor nor. Ninh daaih mv haiz deix ninh maa nyei fienx loh, sekv sekv nyei nor, zoux gorn ninh nqox mingh maaiz maaic mingh zoux saeng-eix nor, ninh naaic gaax ninh nqox, ninh gan jienv ninh nqox mingh nyei fai, se ninh nqox jauv go ninh yaac oix youh deic-bung caux ninh nqox mingh nor. Ninh nqox gorngv, Mv benx hnyouv lorqc, meih oix mingh se mingh maah nor. Ninh mbuo ziouc mbenc nzoih ninh mbuo ga'naaiv. Ninh mbuo ziouc zorqv maaz daaih an jienv maaz-dorx daaih tor nzoih ga'naaiv nzengc, daaih i hmuangv ziouc mingh oc nzunc naaiv. Youh jienv deic-bung mingh daaih hnangv naaic, laangz yietc norm laangz jiex norm laangz daaih hnangv naaic maaiz maaic, maaih mienh maaih in, ninh mbuo maaiz in, mienh maaih nyaanh diuh nyaanh maan tiuv tengx ninh mbuo tiuv, ninh mbuo tiuv, mienh nongc fei nongc ba'gi nongc hnyouv ninh mbuo maaic jienv mingh. Mienh mv maaih nyaanh tengx ninh mbuo maaiz, mienh tengx ninh mbuo tov zeiv baav fei ninh mbuo bun, niouv baav ba'gi ninh mbuo yaac buov deix. Hnangv naaic youh jienv mingh nor, mingh gau taux ninh maa mbuo laangz nor, ninh corc jangx duqv deix ninh maa hmien mueic nyei. Mingh taux mingh ninh maa yaac zieqv mv duqv ninh haaix dauh, zieqv mv duqv ninh nqox nor, ninh ziouc mingh taux ken jienv maaz taux ninh maa mbuo gaengh ndaangc daaih, ninh ziouc naaic gaax ninh maa mbuo, Se dorc aac, gorx aac, se qiemx zuqc nongc fei nongc suiz fai nongc haaix nyungc nyei fai nor, heuc heuc nor, ninh nyei maa koi gaengh cuotv daaih, o, buatc ninh maa naaic gox gorx, buatc jaic gorx, lui-houx huv huv nyei. Liuz buatc ninh nyei daeh-faix yaac buatc gox gorx, lui-houx huv huv nyei. Buatc ninh maa ninh daaih wuom-mueic cuotv oc, hnyouv mun oc, korv-lienh haic ninh maa nor. Ninh maa yaac se, Sieqv aac, dorn aac, dorc mbuo gorx mbuo naaiv jomc kouv ga'naanh gorx, mv maaih hnyouv nyaah ngaengc daaih tiuv. Oix longc fei suiz yaac jomc kouv, yietc norm lengx yietc norm mbic yaac daaih mv maaih daaih maaiz. Nor ninh haiz ninh maa hnangv naaiv gorngv nor, ninh korv-lienh haic ninh maa nor, ninh naaic gaax ninh maa, Oix longc haaix nyungc fei suiz heuc mbuox ninh nor. Ninh maa gorngv mbuox ninh se ninh oix zuqc longc haaix nyungc haaix nyungc fei suiz nor, ninh zorqv daaih zungv bun ninh maa, ninh yaac mv longc nyaanh. Caux ninh maa gorngv waac, ninh daaih wuom-mueic liangv daaih, daaih ndoqv jienv ga'ndiev nzengc. Ninh maa buatc ninh nyiemv nor, ninh daaih wuom-mueic luqc luqc nyei. Zoux gorngv ninh haaix fu zoux nor, ninh mingh qam jienv ninh maa, ninh maa yaac hiuv duqv ninh haaix dauh. Ninh maa gorngv, Aa, sieqv aac, se zoux haaix nyungc? Ninh gorngv mbuox ninh maa se, Maa, maa zieqv mv duqv yie, yie naaiv haaix dauh dauh wuov, maa jangx mv duqv nor. O, ninh hnangv naaiv gorngv liuz, ninh ziouc daaih hiuv gorngv ninh sieqv, ninh daaih qam jienv ninh sieqv, ninh yaac qaqv nyiemv. Hiuv duqv gorngv naaic ninh sieqv nor, ninh daeh-faix ziouc daaih njiec njiec daaih gorngv, O, sieqv aac, weiv aac, mbuo daaih se longc hnyouv mbuo daaih mangc maa mangc die mbuo heuc bieqc biauv nor, bieqc gu'nyuoz biauv buatc biauv huv gorx huv huv nyei. Buatc ninh maa die biauv naaic huv huv nyei, muoz dangx hmaav jieqv nyei zuqc huv nzengc nor, ninh korv-lienh haic wuov deix nor, ninh zorqv siang-lui-houx daaih bun ninh maa ninh die dienc zuqv jienv liuz, caux ninh maa ninh die mbuo bueix bueix i buo muonz nor, ziouc cingv mienh daaih ziouc gomv biauv daaih. Zorqv ninh maa ninh die mbuo biauv daaih yienc siang nzengc gomv, weih siang yienc siang gomv bun jienv liuz, yietc dauh i buo biei yiemc lui-houx bun zuqv jienv. Gomv dungz njoh jai zeix daaih mingh maaiz jai maaiz dungz daaih an jienv bun ninh maa ninh die mbuo zoux buonv yungz jai yungz dungz. Laangz zaangc mienh maaih hmeiv maaic ninh mingh maaiz daaih an jienv ninh bun ninh die ninh maa mbuo. Liuz taux ziangh hoc ninh mbuo nzuonx nor, ninh gorngv mbuox ninh maa ninh die se ninh mbuo yiem haaix norm norm laangz wuov. Da'faanh taux naaic aqv, gunv naaic jienv mienh mingh mbuox heuc haaix nyungc nyungc wuov, haaix dauh yaac hiuv ninh mbuo nyei nor, haaix nor mbuox ninh maa ninh die mbuo liuz ninh mbuo ziouc nzuonx. Daaih ziangh norm lungh ndiev daaih haaix dauh hiuv gorngv ninh mbuo deix i hmuangv naaic hnyouv longx haic. Ninh nyei juoh ninh baeqv mbuo zoux ninh mbuo ndongc haaix doqc, zoux ndongc haaix cunv, zinh ndaangc ninh lunx nyei ziangh hoc aqv, mv baac ninh yietc daaih hlo daaih kuh yiem kuh nyanc, yietc daaih ninh aengx bun ninh juoh ninh baeqv mbuo nyanc. Aengx ninh maa zinh ndaangc ninh dieh faix mbuo zoux doqc bun ninh, ninh maa zuqc dorh ninh nzuonx mingh guangc bun ninh baeqv ninh juoh mbuo zoux doqc, mv baac ninh mbuo cingx da'nqaang mingh gomv biauv bun ninh maa dieh faix mbuo yiem, aengx zoux dungz njoh jai zeix bun ninh maa ninh dieh faix mbuo. Ninh mbuo i hmuangv naaic ga'sie mengh dauh gengh mingh duqv go, mingh duqv jangv dingc, mingh taux haaix, haaix dauh yaac hiuv duqv ninh mbuo i hmuangv nyei mbuox gorngv yiem haaix norm norm laangz wuov deix i hmuangv hnyouv longx haic, haaix dauh jomc kouv ga'naaiv ninh mbuo tengx duqv taux ninh mbuo yaac tengx. Youh jienv deic-bung mingh zoux saeng-eix mingh maaiz maaic mingh, mienh gox mienh, mienh jomc mienh, haaix dauh oix longc zeiv baav fei mv maaih nyaanh maaiz ninh mbuo yaac zuov bun, niouv baav ba'gi oix longc mv maaih nyaanh maaiz ninh mbuo yaac zuov bun. Gormx lungh ndiev haaix dauh daaih ga'sie daaih ceng deix i hmuangv, haaix dauh yaac hiuv lungh ndiev, haaix dauh hiuv ninh mbuo deix i hmuangv nyei mbuox. Mingh taux haaix, haaix dauh hiuv da'faanh gorngv taux hnangv. Ih zanc naaiv ninh mbuo njien-youh kuh yiem aqv. Ih zanc mv diuh gouv se dorng nzengc jiex mbuo naaiv oc. Jiex daaih mv diuh naaiv se seix zaangc gouv oc. Ih zanc mv diuh gouv naaiv se yiem Jaav-Zei deic-bung mienh muoz doic mbuo gorngv daaih nyei gouv oc. Ih zanc mv dauh nauz ninh gorngv zinh ndaangc ninh mv gaengh cuotv seix nyei ziangh hoc, ninh nyei maa mbuo dorng jienv jaa yungz duqv ninh nyei buo dauh dorc. Yungz duqv da'yietv dauh dorc daaih heuc Guh Meix, da'nyeic dauh dorc heuc Muic Naix, da'faam dauh dorc heuc Muic Faam. Liuz ninh nyei die naaic hnamv gau dorn, ndongc haaix yaac oix longc dorn. Mv baac ninh nyei maa mv gaengh yungz duqv ninh, daaih mv gaengh maaih dorn. Liuz ninh nyei die naaic daaih heuc ninh nyei Muic Naix wuov, dorc Naix wuov dauh naaic, za'gengh mv heuc Muic Naix aqv, za'naaic tiuv mbuox daaih heuc Muic Dorn, heuc Dorn. Mingh haaix ninh nyei die yaac daaih heuc jienv dauh ninh nyei dorc Naix naaic caux jienv mingh. Dorn aac, nyei lov, mbuo mingh ndoqv mingh lorz mbiauz zorqv mbiauz. Dorn aac, nyei lov, mbuo faaux lomc mingh lorz mbiaeqc gaeqv lai. Dorn aac, nyei lov, mbuo mingh ndeic maeqv ga'maeqc nor. Mingh haaix daaih heuc jienv ninh nyei dorc Naix dauh gan jienv mingh, ndongc wuov hnamv hnangv daaih zoux daaih hnangv jaax yietc dauh dorn nor. Liuz zoux gau nqa'haav ninh nyei maa cingx daaih aengx yungz duqv ninh daaih, yungz duqv ninh daaih hlo deix aqv. Daaih naaiv 4-5 hnyangx nyei dorngx bei nor, buatc ninh maa caux ninh die mbuo naaic ndongc wuov nyei haih hnamv hnangv. Ninh nyei die naaic haih sipv zorc baav mienh dorn siangx mienv lo haaix hnangv. Liuz mv baac mienv nyei jauv naaic haaix nyungc mienv ninh nyei die daaih haih mbenc. Ndau-laangz zaangc zong mienh muoz doic haaix dauh yietc tongx nimc ninh nyei die, taaih ginx ninh nyei die. Sipv zorc mienv yaac heuc ninh die mingh tengx mbenc mienv. Sipv mienv hlo, sipv mienv faix, sipv domh mienv, zoux ceu zoux haaix nyungc yaac heuc jienv ninh die mingh tengx jienv mbenc mienv lo haaix, ninh die naaic haaix nyungc yaac hiuv. Liuz ninh nyei die naaic hnamv ninh nyei dorc doic mbuo buo dauh nyei huotv hlo deix, ninh nyei die naaic fungx ninh dorc doic mbuo njiec mungv mingh doqc sou. Ninh die gorngv mbuox ninh maa, za'heix buangh zuqc wuov ndaangc hingv, deic-bung mv faang doix, deic-bung goiv yienc daaih, oix zuqc longc sou-nzaangc, oix zuqc longc Janx nyei waac. Mv haih gorngv fu'jueiv mv maaih sou mv maaih nzaangc, mv haih Janx nyei waac, za'heix lorz mv duqv nyanc nor. Ninh die daaih maaih nyaanh mv maaih nyaanh yaac fungx ninh nyei buo dauh dorc naaic mingh doqc sou. Nor zoux gau nqa'haav ninh duqv naaiv 7 hnyangx 8 hnyangx nyei dorngx bei ninh domh dorc Muic Meix wuov dauh cuotv gaengh mingh dorng jaa mingh, mingh longc nqox mingh. Liuz ninh Muic Naix wuov dauh buatc ninh maa ganh hnangv naaic mingh zoux liangx zoux ndeic lorz nyanc hnangv, buatc ninh maa ndoqc nyei nor, ninh korv-lienh ninh maa daaih, ninh za'naaic mv doqc sou cuotv horqc daaih, caux ninh maa mingh zoux liangx zoux ndeic. Yiem gau nqa'haav ndongc haaix lauh, ninh nyei diex za'naaic a'leiz tiuv jienv mingh. Mv hiuv duqv zoux haaix nyungc weic haaix diuc ninh diex a'leiz tiuv jienv mingh. Ninh diex za'naaic tiuv benx ba'zaang menc, benx ba'zaang ndiev mi'aqv nzunc aac. Mienh muoz doic gorngv haaix nyungc ninh yaac daaih mv ei. Ninh maa gorngv ninh die yaac daaih mv ei. Ndorm zinh nziouv hmuangx ninh maa gorngv nongx ninh die yaac ciouv. Ninh die oix dau wuov joux yaac dau, mv dau yaac mv dau. Da'hnangv naaic zoux cunv bun ninh nyei maa, da'hnangv naaic faaux faaux njiec njiec hnangv. Zoux gau naaiv mienh muoz doic haaix dauh gorngv ninh nyei die, ninh die daaih mv longc mienh muoz doic nyei waac, mv longc haaix dauh gorngv, muangx haaix dauh gorngv. Zoux gau naaic mienh muoz doic ziangh laangz mienh za'naaic youx ninh die mi'aqv nzunc aac, mv maaih haaix dauh tongx nimc ninh die, mv maaih haaix dauh taaih ginx ninh die, ninh die za'naaic yietc hnoi waaic deix, yietc hnoi waaic deix za'naaic. Da'hnangv naaic mingh hnangv lov, maiv duqv ninh die naaic lungh hnoi jiez sin daaih mingh haaix mv hiuv. Mingh mingh maaih deix ndaamv muonz yaac nzuonx yaac maaih, maaih deix ziangh hnoi ziangh muonz yaac mv nzuonx yaac maaih. Mingh mingh caa caa nzuonx daaih nor, buatc caux ninh nyei maa naaic nzaeng jaax mborqv jaax. Ninh die naaic ziouc gau daaih ciouv gau daaih yietc joux waac ninh maa gorngv mv horpc ninh die nyei hnyouv nor, ninh die naaic daaih buatc nzuqc yiem ga'hlen zorqv baeng nzuqc, buatc bouv yiem ga'hlen baeng bouv daaih gorngv oix hngaqv ninh maa nyei jaang, oix daix ninh maa nor. Ninh maa daaih maiv doic, da'hnangv naaic diev longc hnangv, daaih yietc joux yaac maiv doic gorngv ninh die ndongc haaix doqc ndongc haaix cunv yaac baac. Liuz maaih ninh mbuo buo muoz hnangv. Ninh mbuo buo muoz daaih mv haih haaix nor zoux, daaih maiv doic daaih, daaih haaix zanc yaac buo muoz daaih hnangv naaic nyiemv. Zoux gau ninh mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc, ninh die ziouc hnyouv ndongc naaic nyei ciouv caux ninh maa yaac ndongc naaic nyei mv horpc doic hnangv. Ninh mbuo buo muoz caux faix mv hiuv duqv haaix nor haih tengx duqv ninh nyei maa ninh nyei die mbuo bun ninh mbuo horpc doic daaih. Ninh maa naaic daaih buatc haaix zanc yietc nyiemv hnangv. Da'faanh gorngv ninh hopv buatc ninh maa hmien nor, daaih buatc ninh nyei maa nyei m'zing naaic haaix zanc maaih jienv wuom-mueic laanh laanh nyei, daaih mv dangx yietc dangx wuom-mueic. Ninh diex daaih hnangv naaic bieqc bieqc cuotv cuotv hnangv, daaih hnangv naaic mingh hnangv. Liuz yiem gau nor ninh mbuo buo muoz ziouc gorngv mingh lorz ga'naaiv duqv mbiaec nyanc nyei fai. Liuz mingh lorz, mingh gaeqv jienv mbiaec liuz, ninh mbuo daaih gaeqv jienv dungz miev nyiex jienv nzuonx daaih zoux dungz siaaux nor. Ninh mbuo ziouc buo muoz ziouc zorqv jui daaih nyiex jienv, zorqv nzuqc dapv jienv jui, zorqv mbu'jorngx buix jienv, ninh mbuo ziouc mingh aqv. Nzuonx mingh buo muoz daaih hnangv naaic mingh saau lorz jienv mbiaec mingh, gaeqv jienv mbiaec mingh, gaeqv gau duqv deix mbiaec nor. Gaeqv duqv mbiaec daaih nzunc ninh mbuo ziouc mingh gaeqv dungz miev oc. Nzuonx ziouc mingh gaeqv dungz miev, gaeqv duqv dungz miev dapv jienv jui ziouc nyiex jienv nzuonx. Ziouc lungh ziouc lemh zeih duih mbiungc oc. Nzunc naaic mba'lingc njapc njapc nyei, daaih duih mbiungc suax suax nyei, ninh mbuo ziouc tiux tiux jienv nzuonx, nzuonx taux biauv zungv hmuangx nzengc aqv. Taux biauv daaih koi gaengh yaac maiv nqoi oc. Nzunc naaic gaengh naaic sorn jienv, mbuo duqv ninh maa sorn fai ninh die sorn maiv hiuv aqv. Maiv hmuangx nyei, ngaengv gaengh yaac maiv dauh koi nor. Ninh mbuo daaih maiv haih haaix nor, daaih yiem naaic lungh duih mbiungc daaih ndongc wuov nyei juangv hnangv, mv baac ninh mbuo daaih buo muoz daaih yiem naaic ga'nyiec gaengh ka'ndau hnangv. Yaac hmuangx daaih maiv haih mingh haaix. Zanc naaic ninh mbuo buo muoz zanc naaic gaengh ka'ndau yietc muonz njang, jai nqaaix mbuo mbuov njang hnangv nor, ninh mbuo ziouc mingh naaic gaax ndau laangz zaangc naaic zoux haaix nyungc ninh maa mbuo ninh die mbuo guon zorh gaengh nzengc, mv duqv biauv bieqc hmuangx aqv nor. Taux mingh naaic ndau ninh mbuo biauv-hlen buonc mienh. Biauv-hlen buonc mienh yaac gorngv mbuox ninh mbuo se, O, se a'hnoi aqv, mbuo buo muoz mingh, mingh daaih meih die daaih ciouv gorx daaih njunc mv njunc nyei, zorqv bouv daaih nanv jienv daaih gorngv oix deqv meih maa, oix daix meih maa nor. Yie mbuo mingh baav ninh mbuo dingh daaih hnangv. Gorngv yie mbuo mv baav nor, nziex meih maa zungv daic meih die nyei buoz-ndiev mi'aqv loh. Se meih maa cingx daaih biaux ndutv mingh, mbuo duqv mingh haaix mbei liuz meih die yiem biauv nyei nor. O, ninh mbuo cingx daaih hiuv duqv. Ninh mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv, O, naaic ninh die zoux cunv bun ninh maa, ninh maa cingx biaux naaiv. Yie naaic daaih daaih sekv nzieqc nyei, daaih mv haiz yaac aax fienx oc. Nzunc naaic mbuo duqv ninh maa mingh haaix yaac mv hiuv loh. Nzunc naaic zoux gau nqa'haav yietc hnoi yietc muonz cingx daaih buatc ninh maa nzuonx. Ninh maa nzuonx daaih nor, ninh die yaac mv caux ninh maa gorngv waac, ninh maa yaac mv caux ninh die gorngv waac. Yiem gau nor maaih hnoi ninh maa gorngv mbuox ninh mbuo buo muoz se hnangv gorngv haaix hnoi mv maaih maa liuz nor, mbuo muoz-doic zuqc hnamv doic oc. Se mv dungx zoux cunv bun doic, se zuqc goux jienv doic, hnamv doic, laanh hnamv laanh, laanh goux laanh. Ninh liouc fu'jueiv ninh maiv hiuv haaix nyungc orqc nor, ninh yaac mv haih naaic ninh maa nor, ninh nyei dorc naaic daaih naaic ninh maa se, Maa hnangv nor gorngv maa mingh haaix nor, gorngv, Ov, maa mingh haaix lorqc. Maa mingh se daaih mingh lorz ndie, gaeqv ndie hnamv mborqc nor. Ninh maa hnangv nor dau. Lorz ninh maa aengx gorngv se, gorngv maa yiem jienv naaiv biauv naaic, mbuo duqv haaix hnoi maa qiex dangx yaac mv hiuv. Hnangv gorngv mv zeiz maa butv baengc daic nor, se daaih maa daic meih diex nyei buoz-ndiev hnangv. Ninh maa hnangv nor gorngv, ninh mbuo dorh daaih hnamv ninh maa naaic mv haih mingh haaix. Mingh se daaih mingh ninh daaih-gux mbuo hnangv. Gorngv mv zeiz mingh ninh daaih-gux mbuo nor, daaih mingh ninh domh nauz mbuo hnangv. Ninh daaih-gux mbuo yaac mv go, ninh domh nauz mbuo yaac mv go. Nor ninh maa hnangv nor gorngv nor, ninh mbuo yaac laaic duqv ninh maa mv mingh haaix nor. Ninh diex daaih hnangv naaic bieqc bieqc cuotv cuotv hnangv, daaih hnangv naaic mingh hnangv. Liuz taux hnyangx ninh diex yaac mv nzuonx daaih, siangx mienv ziec mienv jiex hnyangx. Cuotv hnyangx ninh diex yaac mv nzuonx daaih lorz mienh houv nyunc daaih ndaam jienv mienh ding, koux jienv mienh kuv, ninh diex yaac mv zoux. Daaih hnangv naaic faaux faaux njiec njiec nzaeng jaax caux ninh maa bieqc gaengh cuotv gaengh hnangv. Nor zoux gau nqa'haav mbuo duqv ong-taaix mbuo bungx guaix fai mienv bungx guaix fai hnangv haaix nor, yiem yiem gau nor ninh mbuo jai-caan za'naaic mbai mi'aqv ov. Nzunc naaic mbai mingh da'mbortc faaux mbortc njiec nyei. Da'naaic mbuo duqv ga'naaiv ngaatc fai ndapv zuqc fai hnangv nor, yaac hnangv jaax mv maaih haaix nyungc ngaatc nor, yaac mv maaih haaix dauh mborqv, mv maaih haaix dauh zoux cunv bun norm jai-caan maah, zoux zoux ninh da'naaic za'kekv faaux kekv njiec, mbortc faaux mbortc njiec nyei. Mbortc faaux mbortc njiec, mbortc mbortc gau naaic, buo hnoi nyei dorngx bei, biei hnoi wuov hnoi hnangv lorqc. Za'naaic norm jai za'naaic longx mi'aqv, longx daaih yangh jauv longx, longx daaih deic daaih hnangv jaax zaux mv mun jiex nor. Wuov nzunc ninh mbuo yaac mv hnamv nyei haaix jiex, yietc daaih mv gorqv jaang naaic, yiem yiem gau nqa'haav, daaih naaiv juqv hnoi siec hnoi nyei dorngx bei nor, ninh mbuo za'naaic dungh nyeiz oc nzuonx. Maaih dauh dongh nyeiz nor za'naaic aengx mbai mi'aqv lorh, nzuonx mbai mingh daaih da'kekv, da'kekv nyei aqv. Naaic zuqc zoux nyungc ga'naaiv dauh dongh nyeiz yie yiem gau za'naaic aengx mbai mingh da'kekv, da'kekv nyei laeh nor. Ei ninh mbuo daaih daaih hnamv nziex buangh zuqc aqv, ndau wuov dongh njoh mbiaangc daaih ninh caaiv mba'piatv wuov zuqc zaux fai ni nor, ninh mbuo yaac mv hnamv nyei haaix jiex yaac daaih mv gorqv jaang. Liuz yiem yiem gau i hnoi buo hnoi hnangv, ninh dauh dongh nyeiz za'naaic aengx zaux za'naaic longx mi'aqv, aengx yiem jauv longx longx daaih deic wuov. Aa, mv hiuv duqv. Liuz ninh mbuo yaac daaih mv hnamv nyei haaix jiex. Daaih ninh diex caux ninh maa daaih mv horpc doic, ninh mbuo fu'jueiv hnangv daaih mv hiuv haaix nyungc. Liuz nor, zoux gau ninh nyei dorc mbuo doqc sou ndiev horqc dorngh wuov, hungh jaa bun duqv deix hmeiv daaih, bun horqc saeng dongh haaix dauh jomc kouv ga'naanh wuov, taux hnyangx ninh mbuo bun nor. Ninh dorc aqv, dorc naaic wuov dauh ziouc geh jienv naaic sai-maaiz i norm fing wuov nyungc cie ziouc mingh ndiev horqc dorngh torm mbuoqc hmeiv faaux nor. O, mingh taux mienh mbuoqc hmeiv naaic hniev nyei, ninh mv haih zoux yietc nzunc dorh nor, ninh za'naaic zoux i nzunc dorh. Taan daaih zoux i mbuoqc liuz, dorh mbuoqc nzuonx ndaangc, dorh jienv nzuonx taux biauv daaih nor, ninh dorc da'nqaang mingh tor da'nyeic mbuoqc nor. Liuz mingh taux mi'aqv, zorqv mbuoqc hmeiv daaih an jienv sai-maaiz gu'nguaaic zorqv hlaang nyatv jienv ziouc faaux aqv. Geh jienv sai-maaiz ziouc faaux, faaux gau naaic taux naaic ndaangc-buonc jauv aqv, ziouc buangh zuqc guanh fu'jueiv caan nor, yangh jienv jauv njiec. Nor guanh fu'jueiv caan yaac mv hiuv duqv simv jauv bun ninh dorc jiex nor, ninh dorc za'naaic aengx simv jauv bun guanh fu'jueiv caan nor, za'naaic huotv simv jauv naaic cie hniev daaih naaic baanv dingc cie, cie za'naaic king nyei oc. Nzunc naaic cie king za'naaic ndapv ninh dorc nyei zaux, ndapv jienv ninh dorc zaux oc. Nzunc naaic, o, mv haih nor zoux lov nzuonx. Ninh guanh fu'jueiv za'naaic tiux mingh tengx ninh dorc waan naaic cie zaqc daaih. Wuov nzunc ninh dorc gorngv ninh dorc zaux mun hnangv haaix yangh jauv nor, ninh maa cingx daaih dorh jienv ninh nyei dorc njiec ndiev mungv mingh bun ndie-sai mangc nor. Mingh taux ndie-sai gau, o, ninh dorc nyei zaux nauv mi'aqv lov, oix zuqc beu nor. Beu jienv nor, beu jienv liuz nor, ninh dorc daaih mv haih zoux haaix nyungc aqv. Nzuonx dorh ninh dorc nzuonx daaih nor, ninh dorc daaih yiem biauv hnangv daaih, oix nyanc hnaangx, oix nyanc hnyouv ziouc zuqc ninh maa zouv bun nyanc, oix bungx yiez bungx nqaiv mingh horqc namh zuqc ninh maa baav mingh ken mingh dorh nzuonx hnangv. Nor beu beu gau nor duqv naaiv yietc hlaax nyieqc aqv nor, aengx dorh mingh njiec ndiev mungv mingh bun ndie-sai mangc. Mingh taux ndie-sai gau, o, naaiv mbungv gangh ziangh ov, meih zuqc beu lauh deix nor. Mingh liuz ndie-sai wuov nzuonx daaih, ninh daaih gorngv mbungv gangh ziangh, aengx zuqc beu lauh deix nor. Ninh maa dorh daaih hnamv, ninh maa dorh daaih hnamv ndie-sai naaic zungv mv bun ndie, mv bun haaix nyungc tengx naaic mbungv, zuov naaic mbungv ganh ziangh hnangv, taux haaix zanc daaih haih ziangh nor. Ninh maa gorngv mbuox ninh nyei dorc se, aav, naaiv maa maeqv meih deix ndie aqv. Maeqv nqoi meih naaiv ga'naaiv beu, maeqv nqoi naaiv mv beu aqv. Maa ganh mingh lorz ndie-miev daaih tengx meih beu mangc gaax gauh longx siepv deix fai nor. Ninh maa hnangv nor gorngv mbuox ninh dorc, ninh dorc gorngv mbuox ninh maa, Ungh nor. Ninh maa naaic daaih yietc dauh gaeqv ndie nyei mienh, hiuv duqv ndie miev haaix nyungc ndie tengx duqv haaix nyungc baengc ninh maa hiuv nyei nor, ninh maa cingx daaih mingh lorz deix ndie-miev daaih, yietc nyungc ziex nyungc nyei zorpc nzoih nzengc daaih tengx ninh dorc hnangv naaic beu zaux liuz aengx lorz mienh daaih tengx ninh dorc borngz wuom fai ceqv faatv bei zuonc mv nangc duqv gorngv mienh muoz. Zoux gau nqa'haav nor ninh dorc haih yangh deix jauv oc. Zuqc naaic jiez sin daaih ninh ganh hnangv naaiv mbiaac jienv biaav haih yangh duqv deix aqv, mv baac mv gaengh hnangv loz wuov hnangv. Ninh mbiaac jienv biaav nor ninh se mv ndorpc aqv. Norm ziangh hoc naaic ninh dorc haih yangh duqv deix jauv naaic, mbuo duqv dongh haaix norm hlaax mv bei ninh yaac mv jangx nor. Ninh gorngv aqv, dongh norm ziangh hoc naaic mienh muoz doic mbuo dongh nzopc mbiauh nziouv wuov deix zungv nzopc mbiauh aqv, maaih ninh mbuo nor mv gaengh nzopc nor. Mbuo duqv ninh diex mingh haaix mv bei mv hiuv duqv norm hmuangx aqv. Muonz naaic ninh mbuo nyanc liuz hnaangx hmuangx aqv, faaux coux bueix aqv nor. Ninh maa daaih gorngv mbuox ninh mbuo buo muoz se, mbuox ninh mbuo se hnangv gorngv haaix hnoi maa mv yiem, mbuo buo muoz zuqc hnamv doic oc. Se mun naaic aqv, meih zoux domh dorc meih zuqc goux jienv ninh mbuo, hnamv ninh mbuo, mv dungx bun ninh mbuo hnyouv sie, mv dungx bun ninh mbuo doh naanc nor. Ninh maa hnangv naaic gorngv, maaih ninh ganh nor yaac mv hiuv haaix nyungc nor, ninh yaac mv haih naaic ninh maa. Maaih ninh nyei dorc naaic nor se hlo aqv, ninh dorc naaic naaic gaax ninh maa, Maa, maa hnangv naaic gorngv maa mingh haaix nor? Ninh maa gorngv mbuox ninh mbuo se, Maa mv mingh haaix lorqc, se maa se daaih aengx da'nqaang bieqc lomc mingh lorz ndie-miev tengx meih beu zaux hnangv mborqc nor. Ninh maa hnangv nor dau. Ninh maa aengx gorngv mbuox ninh mbuo se, Maa se ziangh jienv seix, maa mv hiuv duqv maa haaix zanc daic. Meih nyei diex hnangv gorngv maa mv daic, meih diex nyei buoz-ndiev nor nziex maa ganh butv baengc daic mv bei. Ninh maa hnangv naaic gorngv mbuox ninh mbuo nor, ninh mbuo yaac mv hiuv. Hmuangx lauh nor ninh mbuo bueix mingh. Ninh mbuo buo muoz za'naaic njien-youh nyei bueix, bueix deix ndorm yaac mv haiz ninh maa heuc ninh mbuo jiez sin nyanc hnaangx. Yietc gau naaic ninh maa jiez sin nziouv nyei daaih zouv zuoqc, zouv zuoqc lai hnaangx daaih heuc ninh mbuo buo muoz jiez sin nyanc hnaangx. Ndorm naaic mv haiz ninh maa heuc ninh mbuo jiez sin nyanc hnaangx nor, ninh mbuo ganh bueix ganh nyie nyie daaih nor. Jiez sin daaih mv buatc ninh maa nyei oc, buatc maaih mbuoqc cuqv yiem jienv ting liuz, buatc da'nzauc zouv zuoqc hnaangx daaih tapv jienv naaic da'nzauc gu'nguaaic. Hnaangx naaic zungv namx aqv. Nor mangc haaix yaac mv buatc ninh maa, koi gaengh cuotv gaengh ka'ndau yaac mv buatc ninh maa, mingh ndiev dungz njoh yaac mv buatc, mingh ndiev jaax-zeix yaac mv buatc, dungz yaac mv gaengh uix, jai yaac mv gaengh uix nor. Aav, huing haic mv buatc ninh maa naaiv faaux ndau jienv maengx zorng mingh naaic gaax mienh muoz doic haaix dauh buatc ninh maa fai nor, haaix dauh gorngv daaih mv buatc ninh maa niaa. O, mv hiuv duqv ninh maa mingh haaix lov nzunc aqv. Mv hiuv duqv ninh maa mingh haaix aqv. Buoz-ndoqv ninh maa jiex haaix ndau mbei dangh haiz deix fienx nor nzunc aqv. Yietc hnoi i hnoi gu'nyuoz yaac maiv haiz ninh die daaih domh ciou daic ov nzunc aqv. Ninh maa mv yiem liuz ninh die aengx gauh ciouv gauh doc ov. Ninh die naaic daaih zunc ninh mbuo zoux nouh, zoux gong, ui jai ui dungz, lorz lai lorz hnaangx bun ninh diex nyanc hnangv. Ninh diex daaih njutc faaux njutc njiec, faaux faaux njiec njiec daaih hnangv naaic saau laangz jiex naaiv jiex wuov. Ninh maa mingh liuz duqv naaiv yietc hlaax lengh nyieqc nyei dorngx cingx daaih haiz ninh maa nyei fienx. Ninh nyei maa nyei fienx gorngv mbuox ninh mbuo buo muoz se ninh maa jiex Janx-Kaeqv deic-bung yaac jiex Janx-Kaeqv deic-bung gapv-jaaix mingh zoux gong, se ninh maa mv nzuonx aqv. Se ninh maa ndau wuov siou duqv deix nyaanh daaih yiem haaix yiem haaix wuov bun ninh mbuo maaiz nyanc nor. O, ninh mbuo daaih buatc ninh maa nyei fienx hnangv nor, ninh mbuo daaih nzauh gau, daaih buo muoz jaav qam jienv doic nyiemv nor. Yiem naaic daaih ninh diex mbuo daaih deix mv hnamv ninh mbuo buo muoz. Ninh diex dorh ninh mbuo zunc nzuih zoux nouh, zoux liangx zoux ndeic, uix jai uix dungz, biauv zong haaix nyungc gong daaih ninh mbuo ganh zuqc zoux nzengc. Maaih ninh diex daaih hnangv naaic faaux faaux njiec njiec, daaih hnangv naaic mingh saau laangh horngc. Zoux gau nqa'haav ninh mbuo cingx hiuv gorngv ninh diex naaic mingh gan auv-gox lo haaix, cingx daaih hnangv naaic faaux faaux njiec njiec mingh gau ninh nyei maa caux ninh die naaic daaih mv horpc. Liuz yiem gau nqa'haav camv hnyangx deix nyei, ninh nyei dorc naaic zungv hlo deix aqv. Ninh dorc duqv naaiv 15 hnyangx, ninh dorc naaic daaih naaic duqv naaiv 15 hnyangx aqv. Liuz nor, maaih dinh norm laangz nyei mienh gorngv ninh mbuo mingh Janx-Kaeqv deic-bung zoux gong, se buatc ninh maa nyei, se ninh maa zoux gong yiem haaix yiem haaix, se naaic gaax ninh nyei dorc naaic, naaic gaax ninh mbuo mingh lorz ninh maa nyei fai nor. O, ninh dorc naaic haiz cuotv ninh dorc naaic daaih ndongc wuov nyei hnamv, oix hiuv duqv ninh maa yiem haaix nor, ninh dorc naaic gorngv mingh nyei nor. Liuz nor deix mienh mingh zoux gong naaic nor, mbuox ninh se hnangv gorngv oix mingh nor, heuc caux jienv ninh mbuo mingh, se haaix hnoi haaix norm ziangh hoc wuov ninh mbuo aengx bieqc cie mingh Janx-Kaeqv deic-bung zoux gong nor. Ninh dorc naaic haiz deix mienh hnangv nor gorngv liuz nor, ninh dorc naaic ndongc wuov nyei a'hneiv hnangv. Za'naaic dunx ziangx caux jienv wuov deix mingh, taux ziangh hoc aqv, ninh dorc naaic za'naaic caux jienv wuov deix mingh nyei ov nzunc aqv. Ninh dorc naaic gorngv mingh i buo hnoi hnangv, ninh daaih nqaang nzuonx aqv nor, ninh dorc naaic cuotv jauv mingh daaih mv haiz fienx sekv nzieqv nyei. I buo hnoi yaac mv haiz fienx, yietc hlaax lengh i hlaax nyieqc yaac mv haiz fienx wuov nzunc aqv. Hiuv duqv gorngv ninh dorc naaic naaic za'gengh mingh ziangh yaac mv nzuonx aqv. Buoz-ndoqv ninh dorc naaic mingh gau daic nyei fai, se lorz duqv buatc ninh maa nyei fai, hnangv haaix yaac mv hiuv aqv lov nzunc aqv. Zengc ninh mbuo ganh i muoz hnangv. Zengc ninh mbuo ganh i muoz hnangv, dangh hnangv haaix nor zoux daaih ninh mbuo daaih kungx nyiemv hnangv oc. Ninh diex daaih hnangv naaic faaux faaux njiec njiec daaih, ninh mbuo daaih lorz mv duqv nyanc ov nzunc aqv. Ninh mbuo ganh lunx daaih nor, tengx ndau laangz zaangc mienh muoz doic mbuo tov nyanc. Mienh muoz doic mbuo se korv-lienh ninh mbuo, wuov dauh bun donx hnaangx ninh mbuo nyanc, wuov dauh bun donx hnaangx ninh mbuo nyanc kuv jangv aqv. Zoux gau nqa'haav nor, mienh muoz doic haaix dauh yaac youx ninh mbuo oc. Zanc-zanc tov hnaangx nyanc hnangv nor, ninh mbuo yaac mv korv-lienh aqv. Ninh maaih jienv diex, maaih jienv domh mienh, domh mienh diex maac mv hnamv liuz gorngv bun laangz zaangc mienh ga'hlen mienh hnamv nor, ninh mbuo zanc mv hnamv ninh mbuo, zanc mv korv-lienh ninh mbuo, ninh mbuo daaih mingh tov hnaangx wuov deix yaac mv oix bun nyanc aqv. Liuz ninh mbuo cingx daaih tengx mienh muoz doic jiex naaiv, tengx mienh muoz doic mbuo maaic gong bietv hnaangx nyanc, jiex wuov tengx mienh muoz doic mbuo maaic gong bietv hnaangx nyanc. Yiem gau naaiv ninh diex daaih za'gengh bienh jienv mingh ziangh nyei ov, guangc jienv wuov ganh i muoz yiem biauv hnangv. Haiz gorngv ninh diex naaic mingh gan auv nor, buoz-ndoqv gan auv yaac haiz yaac mv hiuv, dangh mv haiz fienx aqv. Liuz nor ninh mbuo za'naaic mv maaih haaix dauh goux ninh mbuo naaic, daaih mv lamh gan aqv, mv maaih dorngx gan aqv nor, cingx daaih mienh muoz doic bun fienx mingh. Taux ninh nyei muic-meix wuov, taux muic-meix wuov liuz, ninh muic-meix cingx daaih caux jienv ninh weiv daaih dorh ninh mbuo i muoz mingh caux ninh muic-meix mbuo yiem, ninh muic-meix mbuo laangz. Yiem jienv liuz, ninh nyei dorc caux jienv ninh weiv cingx daaih fungx ninh mbuo i muoz mingh doqc sou. Mingh doqc sou, cingx daaih maaih lui-houx zuqv, cingx daaih maaih biauv yiem, cingx daaih maaih hnaangx nyanc. Yiem gau buangv nduoh hnyangx, ninh dorc faam wuov dauh aengx cuotv gaengh mingh longc nqox mingh, zengc ninh ganh nduqc dauh hnangv. Liuz zengc ninh ganh nduqc dauh mv gaengh longc auv, caux ninh dorc mbuo yiem. Yiem gau 2018 norm hnyangx-daauh, ninh cingx daaih lorz buatc ninh maa, lorz buatc ninh maa yiem Facebook. Ninh cingx daaih caux ninh maa gorngv waac. Ninh maa cingx daaih gorngv yietc nyeic bun ninh muangx. Ninh maa gorngv mbuox ninh, se zinh ndaangc ninh mbuo faix nyei ziangh hoc ninh mbuo mv hiuv haaix nyungc, se ninh diex naaic daaih ciouv gau doqc gau, daaih haaix zanc nanv nzuqc nanv bouv nanv congx, zorqv daaih coqv jienv ninh maa nyei jangx ndiev. Haaix zanc gorngv oix daix ninh maa, haaix zanc gorngv dorh daaih nzapv zoux dungz siaaux uix dungz, haaix nyungc yaac gorngv nzengc aqv. Se ninh maiv doic gamh nziex haic, ninh cingx daaih biaux. Biaux jiex Janx-Kaeqv deic-bung mingh lorz gong zoux, zoux goi gong, cingx daaih buangh dauh Janx-Kaeqv nqox nor, Janx-Kaeqv nqox mv nqemh, cingx daaih nongc ninh zoux auv. Liuz ih zanc aqv, ninh maaih dorngx yiem, maaih hnaangx nyanc aqv. Janx-Kaeqv nqox yaac hnamv ninh nyei, se mv zoux cunv bun ninh, mv mborqv ninh, mv zorqv nzuqc, mv zorqv bouv, mv zorqv congx daaih baqv ninh jangx ndiev, nuqv ninh jangx ndiev gorx daix ninh. Haiz ninh maa naaic gorngv naaic ninh duqv haiz ninh maa qiex, yietv daaih yietc korv-lienh ninh maa, nyeic daaih yietc a'hneiv, duqv haiz ninh maa qiex daaih ninh qaqv nyiemv. Caux ninh maa gorngv liuz waac liuz nqa'haav daaih dongh 2018 nor hnyangx-daauh ninh aengx maanc lorz jienv Facebook mingh lorz gau cingx daaih buatc ninh nyei dorc naaic. Ninh lorz buatc ninh dorc naaic daaih, ninh naaic gaax ninh dorc naaic se, dongh meih mingh nyei ziangh hoc meih gorngv mbuox yie mbuo se meih mingh i buo hnoi meih lorz buatc aa maa liuz meih nzuonx aqv. Meih mingh ndongc naaiv lauh meih mv nzuonx, mingh liuz duqv ziex hnyangx lungh ndiev, mv haih yietc deix fienx. Ninh dorc cingx daaih gorngv ninh dorc jauv-louc bun ninh muangx. Ninh dorc gorngv mbuox ninh se dongh wuov deix mienh wuov gorngv dunx jienv caux ninh mbuo daaih se ninh mbuo hiuv duqv maa yiem haaix nyei naaic ninh mbuo gorngv-baeqc nduov ninh. Hnangv ninh mbuo zungv mv hiuv duqv maa naaic yiem haaix, mv hiuv duqv maa naaic haaix dauh. Ninh caux wuov deix bieqc jienv cie mingh taux domh jauv wuov deix bung gorngc wuom ninh hopv, hopv liuz ninh za'naaic mong mong longx longx nyei. Zuov taux ninh cing nzang daaih, ninh naaiv zuov taux wuov Janx-Kaeqv nyei gapv-jaaix daaih. Taux Janx-Kaeqv nyei gapv-jaaix daaih, wuov deix mienh mbuox ninh mbuo se yiem naaic zuov jienv, tiv dangh zoux gong mienh daaih dorh, dorh jienv aqv mingh buangh ninh maa nor. Liuz wuov deix cuotv cie mingh, wuov deix aqv zungv da'nqaang aengx bieqc cie lorz da'nqaang nzuonx daaih, maaih ninh aqv mv hiuv haaix nyungc zueiz jienv naaic cie zuov. Zuov dangh lauh nyei cingx daaih buatc Janx-Kaeqv mienh daaih. Janx-Kaeqv mienh daaih taux daaih za'naaic dorh jienv ninh aengx bieqc cie jiex wuov ngaanc bung ziqc gapv-jaaix mingh. Liuz dorh ninh tengx Janx-Kaeqv zoux auv. Kuv jaang zoux jienv auv ninh daaih hnamv jienv gorngv ninh mv oix longc. Ninh hnamv jienv biaux da'nqaang, haaix zanc ninh maaih ziangh hoc njapc qangx ninh biaux jienv nzuonx aqv. Yietc norm nyaanh yaac mv maaih yiem sin, mbatv haaix nyungc yaac mv maaih, mv haih mingh haaix, mv zeiz mbuo deic-bung, mv haih lorz mv buatc jauv, mv haih nzuonx za'naaic hnoi jiex hnoi, hlaax jiex hlaax, hnyangx jiex hnyangx za'naaic yiem gau. Zanc naaiv fu'jueiv ninh yaac maaih camv dauh aqv. Dauh nqox yaac daaih longx hnamv ninh nyei, yiem gau ninh guenx mingh, ninh cingx daaih mv hnamv gorngv oix biaux da'nqaang nzuonx daaih yiem gau dingc mingh nor. Ninh nyei dorc hnangv nor gorngv mbuox ninh nor, ninh duqv haiz liuz ninh za'gengh bieqc hnyouv ninh dorc nyei nor. Ih zanc aqv, ninh maaih jienv ninh nyei dorc nyei Facebook, maaih jienv ninh maa nyei Facebook nor, ninh mbuo haaix zanc jangx zuqc doic ninh mbuo se daaih haih lorz duqv buatc doic gorngv waac. Ih zanc ninh gorngv taux deix ninh cuotv seix daaih nyei jauv-louc. Ninh gorngv yietc gau haiz mienh camv gorngv fu'jueiv doh naanc, fu'jueiv ndortv naanc se domh mienh diex maac daic nzengc, mv maaih domh mienh diex maac fu'jueiv cingx ndortv naanc doh naanc. Maaih ninh mbuo biei muoz, maaih nzoih domh mienh diex maac, maaih nzoih maa, maaih nzoih die yiem nzoih nzengc. Yietc zuqc hnyouv ninh mbuo yietc ndongc naaic nyei ndortv naanc. Domh mienh yietc dauh yietc bung yiem, diex ganh yiem, maac ganh yiem. Yiem ninh diex biaux mingh, ninh daaih mv haiz yietc deix ninh diex nyei fienx, ninh yaac mv hiuv duqv ninh diex ndongc haaix kuh yiem, ndongc haaix kouv ninh yaac mv hiuv. Daaih hiuv duqv gorngv ninh diex caux maaih maengc ziangh nyei, ninh daaih mv lorz ninh diex, ninh diex daaih mv lorz ninh. Se daaih hnangv nor oc. Ih zanc mv diuh gouv se douc nzengc jiex mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv zuangx cien mienh muoz mbuo lomh nzoih zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih caux jienv muangx gouv. Mv zuqc jiex daaih muangx da'feix diuh mv diuh oc. Ninh mbuo gorngv diuh gouv naaiv loz-hnoi maaih dauh hoh saeng nor, hmien fangx yaac mv nzueic liuz, zaux aengx waaic caux jienv. Zinh ndaangc ninh faix nyei ziangh hoc ninh domh mienh diex maac yietc nzuonx seix mingh guangc jienv ninh ganh mbienv wuov hnoi, lorz wuov hnoi, nyanc wuov hnoi. Zoux gau ninh hlo daaih, ninh daaih yiem jienv ninh domh mienh diex maac mbuo norm liuh huv yiem ndiev ndoqc hlen. Ndorm nzinh ziouv hmuangx ninh daaih hnangv naaic mbatc mbiauz lorz mbiauz daaih, dorh mingh yienc hmeiv yienc hnaangx nyanc yietc donx jiex yietc donx. Ninh lorz duqv mbiauz wuov hnoi, ninh se dorh mingh yienc duqv korqv hmeiv daaih, dorh daaih zouv zoux lungh hmuangx caux lungh ndorm nyanc. Hnangv gorngv hnoi baav ninh daaih mbatc mv duqv mbiauz, lorz mv duqv mbiauz, ninh daaih mv maaih haaix nyungc nyanc, lungh muonz bueix njormh zuqc wuov hnyouv sie bueix. Ih zanc dauh hoh saeng naaiv ninh mbuo gorngv hnyangx-jeiv duqv 20 lengh hnyangx aqv, yietc daaih mv maaih sieqv oix, mv maaih auv, mv maaih fu'jueiv. Ninh daaih hnangv naaic mingh mbatc mbiauz daaih dorh mingh hei maaic. Dorh mingh hei maaic, mienh muoz doic mbuo caux jamv ninh jaax-zinh aiv gau, duqv norm baav zinh hnangv, zungv mv gaux ninh maaiz hmeiv lorz haaix nyanc. Wuov deix jamv ninh jaax-zinh ndongc wuov aiv, mv oix maaic ninh haih fungc zoux, ninh zuqc maaic, mv maaic ninh yaac mv duqv nyaanh daaih maaic hmeiv. Maaih deix daaih taux daaih mangc, zungv tengx ninh longc mbiauz, mv baac gorngv doqc ninh, se naaic gaax ninh, duqv mbu'ziex hnoi mv nzaaux sin aqv, se nziaaux hlo haic niaa nor. Maaih deix daaih taux daaih mangc mangc mangc, liemh deix ninh mingh aqv. Zoux gau ninh mbatc duqv mbiauz daaih, ninh zungv oix dorh mingh naaic hei maaic aqv. Ninh guaix saau gan jienv laangh horngc mingh mangc gaax haaix dauh hnyouv longx tengx ninh longc dauh baav mbiauz. Maaih hnoi nor ninh mbatc duqv buo dauh mbiauz daaih, youh gan jienv laangh horngc mingh. Haaix dauh yaac mv tengx ninh longc, haaix dauh buatc yaac heuc ninh biaux go deix, nqemh ninh a'mangc haic waaic fangx, nqemh ninh zueiz haic la'hlopv haic mingh go deix nor. Ninh ziouc hnangv naaic mingh, mingh gau nor ziouc taux la'benv ong nyei biauv. Ninh naaic gaax la'benv ong longc mbiauz nyei fai nor, la'benv ong cuotv daaih mangc. La'benv ong naaic gaax ninh maaic mbu'ziex, ninh gorngv ninh maaic buo norm zinh, yietc dauh mbiauz ninh tov yietc norm zinh. La'benv ong mangc mangc deix, la'benv ong yaac mv dau ninh. Ninh naaic gaax la'benv ong se nongc nyei fai, se mv nqemh maaih tov tengx ninh nongc ninh mbiauz, se gorngv mv longc nor ninh yaac mv maaih nyaanh aqv, se ih hnoi saau gauh hmuangx aqv. La'benv ong mangc mangc daaih, la'benv ong gorngv ninh bun yietc norm zinh hnangv nor. Ninh daaih daaih hnamv buo dauh mbiauz yietc norm zinh naaic zoqc haic niaa. Zungv gaux ninh maaiz yietc yienv hmeiv daaih zoux lungh muonz hnaangx nyanc. Ninh tengx la'benv ong tov, ninh gorngv nyungc tov i norm zinh. La'benv ong ziouc hemx ninh se, Meih naaic mbiauz naaic haaix nor zic duqv i norm zinh laeh? Yietc norm zinh naaic zungv weih longx haic loh. Mbiauz naaic zungv zueiz aqv, meih mv haiz? Gorngv yie mv nongc nor, meih deix mbiauz naaic hnamv zueiz nzengc. Yie hnyouv longx tengx meih nongc yietc norm zinh naaic weih longx haic aqv. Ninh ngaih fungc zoux ninh ziouc mbuox la'benv ong, Aa, yietc norm zinh se norm zinh maah nor. La'benv ong ziouc bun norm zinh ninh, ninh ziouc zorqv deix buo dauh mbiauz bun jienv la'benv ong. Ninh ziouc nzuonx loh, zungv hmuangx aqv nor, ninh ziouc gaanv jienv nzuonx. Ninh gorngv naaiv yietc norm zinh naaiv zungv yienc mv duqv yietc yienv hmeiv daaih zoux lungh muonz hnaangx. Ninh daaih daaih hnamv ninh gorngv yietc norm zinh baac la'benv ong ceix ninh nongc mingh se ninh mv zuqc dorh nzuonx mingh hliangv, mv zuqc dorh nzuonx mingh kangx nqaai. Hnangv gorngv la'benv ong mv nongc nor, nzuonx mingh ninh deix aengx zuqc daaih hliangv liuz daaih mingh kangx nqaai, mv zeiz nor daaih za'gengh mbiauz zueiz aqv. Ninh nyei jiex jauv nzuonx ninh daaih hnyouv hnangv nor hnamv jienv mingh. Nzuonx taux biauv mingh ninh ziouc nyanc liuz hnaangx ninh ziouc bueix. Dih ndorm nziouv nyei jiez sin daaih ninh ziouc bieqc ninh nyei mbai gu'nyuoz mingh ziouc guaih jienv mingh, mingh lorz mbiauz. Ninh guaih jienv mbai gan jienv ndoqv mingh, ninh ziouc daaih daaih hnamv ninh gorngv, Mv maaih hnyouv ndongc norm ziangh hoc njien-youh jiex. Yaac mv zuqc yangh jauv, zueiz jienv naaiv mbai wuom torngx jienv mingh, guaih gan jienv wuom mingh hnangv. Liuz yaac mv zuqc mienh daaih mangc faix mbuo, liemx mbuo, gorngv doqc mbuo, hemx mbuo. Ninh hnangv naaic hnyouv buih jienv mingh, ninh daaih hnangv naaic guaih jienv mingh, guaih gau zuqc yur mingh gau naaiv zungv go aqv, naaiv ziouc haiz mbopv heuc, norqc heuc, nziev heuc aqv oc. Nzuqc naaiv gorngv, Ov, naaiv daaih gau go haic niaa nor, ziouc hnyouv sie jaang nqaatv nor. Ninh ziouc gorngv, Haaix nor nor ninh zuqc guaih cuotv ndongc hlen mingh, zorqv mbai jienv ndongc hlen mingh, faaux lomc mingh mangc gaax lorz duqv norm baav biouv nyanc nyei fai. Ninh ziouc cuotv ninh mbai daaih ziouc yangh jiex jauv faaux oc. Mingh taux yaac haiz norqc heuc, mbopv heuc, nziev heuc hnangv. Norqc corc gorngv, Ov, ih hnoi naaiv fungc maaih mienh mv buatc jiex daaih taux naaiv lomh ndiev daaih fai hnangv nor nor, mbei daaih yietc dauh heuc jiex dauh oc. Ninh daaih hnangv naaic gan jienv lomh ndiev naaic saau jienv mingh, jiex diuh biouv-ndiangx mangc, mangc yaac buatc mv maaih biouv, jiex diuh hmei luangh mangc, mangc yaac buatc mv maaih biouv. Ei, ninh daaih daaih hnamv, Haaix ndau yaac mv maaih biouv naaiv, hnangv nor lorz duqv hnyouv nyanc ni nor. Liuz liemh zeih za'naaic duih mbiungc daaih nor, ninh zuqc lorz dorngx bingx mbiungc aqv nor. Mangc jienv maengx buatc maaih mbaengx-kuotv nyei nor, ninh gorngv zuqc bieqc naaic bingx dangh mbiungc beiv nor. Ziouc hungx jienv naaic mbaengx-kuotv mingh aqv, ziouc mbaengx-kuotv naaic se hlang deix nyei oc. Ninh zuqc faaux diqv dien jiex nor, ninh nyei zaux naaic faix nyei, mv henv maiv qaqv daaih. Nongc qaqv ba'laqc camv cun za'naaic faaux, faaux taux naaic mbaengx-kuotv mingh, ziouc bieqc mbaengx-kuotv gu'nyuoz mingh. Se buatc njang nyei, nqaai nyei nor, ninh huov bieqc, bieqc gu'nyuoz mingh, aa yuu, buatc deix maaih nyienh camv gorx, hlo hlo faix faix, maaih nyienh maaih nzoih m'jangc m'sieqv. Ninh daaih daaih hnamv, ninh gorngv, Ov, naaiv daaih zinh ndaangc ninh mbuo loz-hnoi nyei miuc mv bei nor. Ninh ziouc zueiz njiec naaic mbaengx-kuotv gu'nyuoz mingh. Ninh nyei zaux faix daaih ba'laqc nongc qaqv deix faaux kang jiex nor, ninh nyei zaux naaic zungv peux nzengc aqv. Zaux peux nzengc mbiaatc nzengc, ninh hnangv haaix nor zoux daaih. Ninh gorngv, Ih muonz daaih ninh zuqc yiem naaic mbaengx-kuotv zuov taux mbiungc dingh ninh daaih haih nzuonx hnangv nor. Zuov ziangh hitv mbiungc yaac mv haih dingh, ninh yietc daaih zoux gau hmuangx aqv, mbiungc mv dingh ninh yaac mv haih nzuonx nor. Ninh zoux gau ninh hnyouv sie, mau maiv qaqv daaih ninh qam jienv ninh ga'sie, ninh zaqc bueix njiec naaic nor, maaih nyienh ga'hlen mingh nor, ninh ziouc qaqv nyiemv. Nyiemv mv zeiz gorngv ninh hnyouv sie, nyiemv mv zeiz gorngv nduov wuov ninh zaux mun fai hnangv haaix nor ninh nyiemv oc. Ninh hnamv ninh ganh nyiemv, ninh gorngv hnyouv sie, zaih nzangc nziouv zanc se daaih lorz duqv ga'naaiv nyanc liuz se daaih mv sie aqv. Zaux peux zaux mun, zaih dangh nziouv zanc ninh daaih haih longx nyei. Daaih daaih hnamv ninh gorngv zoux hnyouv cuotv seix daaih ndongc naaiv donx naanc, cuotv seix daaih hmien fangx yaac mv nzueic, aengx waaic zaux caux jienv. Zaux yaac mv fih lomh, zaux yaac faix. Domh mienh aengx nzuonx seix nziouv faix nyei, guangc jienv ninh ganh hietc hnyangx hnangv, doh doh naanc naanc njangx gauh hlo daaih. Zungv mingh tengx haaix dauh tov haaix dauh nyei hnaangx nyanc, mv tengx haaix dauh tov lui-houx zuqv. Ganh lorz ganh nyanc mv baac zoux hnyouv deic-bung mienh mangc ninh mv jiex, mingh taux haaix wuov deix yietc hemx ninh. Maaih deix yietc tuiv nzueic bun ninh, maaih deix yietc gorngv doqc ninh. Zorqv duqv mbiauz daaih maaic wuov deix yietc zoux hnyouv oix jamv ninh jaax-zinh ndongc naaic aiv. Ninh dorh daaih hnamv, hnamv zuqc hnyouv mun haic, korv-lienh haic ninh ganh nor, ninh faanv faanv nyei qaqv nyiemv, nyiemv gauh la'kuqv njormh mingh nor, wuom-mueic za'naaic liouc mingh torqv zuqc m'dauh maaih nyienh ov, dongh ninh buoqc ga'hlen aqv. M'dauh maaih nyienh za'naaic benx mienh dauh ov, nzunc naaiv benx yietc dauh sieqv dorn daaih ndongc wuov nyei nzueic hnangv. Heuc ninh, Jiez sin aqv, jiez sin aqv, meih bueix naaiv nyiemv zuqc hnyouv. Ninh za'naaic nyie, nyie daaih mangc yienc zingh yienc mv njang, aengx lungh muonz zanc duqv dauh sieqv dorn daaih souv jienv naaic. Ninh daaih daaih hnamv ninh gorngv, Ih zanc naaiv yie mba'mbeix fai za'gengh zien ni nor? Ninh nietv ninh ganh, nietv yaac haiz mun nyei. Ninh hiuv duqv gorngv naaic mv zeiz ninh mba'mbeix, za'gengh zien. Ninh ziouc naaic ganh dauh sieqv dorn se, Meih naaic mienv naaiv fai mienv? Yiem naaiv lomc zaangc maaih haaix nor la'guaih daaih taux naaiv daaih? M'dauh sieqv ziouc dau m'dauh houh saeng se, O, yie naaiv mv zeiz mienv oc. Se yie naaiv maaih nyienh naaiv. Se meih daaih naaiv nyiemv, nyiemv gorngv meih wuom-mueic liouc guoqv zuqc yie liuz, yie cingx daaih benx mienh daaih. Yie naaiv maaih nyienh zunc wuov houv waac bun liuz, ih zanc naaiv yie cingx daaih buangh zuqc meih nyei ndortv naanc wuom-mueic. Meih ndortv naanc wuom-mueic cingx zoux yie benx mienh daaih. Dauh houh saeng ziouc gorngv, Ih zanc naaiv za'gengh zien naaiv fai yie mbeix mbeix? Dauh sieqv daaih gorngv mbuox ninh, Ih zanc naaiv za'gengh zien, mv zeiz mbeix mbeix lorqc. Ninh mangc cuotv ga'nyiec buatc maaih hlaax nyutc njang nyei, mangc dauh sieqv dorn buatc ziangh duqv nzueic gorx. Dauh sieqv ziouc gorngv mbuox ninh se, Meih longc haaix nyungc meih tov oc. Meih tov duqv buo nyungc, se yie haih buang gitv meih buo nyungc. Gaax meih oix haaix nyungc aqv, meih mbuox yie liuz yie bun meih. Dauh houh saeng ziouc gorngv, Haaix nyungc meih haih zoux yie nzueic nyei? Haaix dauh buatc haaix dauh yaac oix, maiv haaix dauh gorngv doqc meih haih zoux duqv nyei fai? Dauh sieqv dorn ziouc gorngv, O, duqv nyei lorqc naaiv. Faix-fiuv sic haaix norm mv duqv laeh. Gorngv baac yietc dangh hnangv ziouc buatc hlaax nyutc nduov nyei njang hnangv. Njang gau, dauh houh saeng naaic zungv mangc duqv siangx nqipv m'zing nyei. Nqipv jienv m'zing dangh hnangv, hlaax nyutc za'naaic buatc mi'aqv oc, dingx laaih mi'aqv. Ninh ziouc haiz ninh zaux naaic longx nzengc, haiz ninh sin-pei naaic ganh nyungc nzengc, ninh ziouc mangc njiec ninh zaux buatc mv faix hnangv wuov niaa. Ninh ziouc souv jiez sin daaih, ninh ziouc gorngv, Meih maaih gingx bun yie mangc nyei? Dauh sieqv dorn gorngv, Naaiv mbaengx-kuotv gu'nyuoz naaiv mv maaih gingx lorqc. Nor ninh ziouc souv jiez sin daaih ziouc mangc wuom-domh. Hlaax nyutc njang nyei mangc duqv buatc ninh dorngx linh. Wuov wuom aengv daaih gengh buatc ninh ziangh duqv hlo hlang ndongc wuov nzueic hnangv, nzuonx buatc ninh ganh ziangh duqv ndongc wuov nyei longx hnangv. Liuz ninh ziouc naaic gaax dauh sieqv dorn, Ih zanc naaiv za'gengh zien saah? Naaiv meih mv zeiz kungx baeqc nduov yie saah? Se mv zeiz mbeix mbeix saah? Mv zeiz gorngv njang hnoi lungh njang daaih yie aengx mangc hnangv loz, mv zeiz hnangv nor saah? Nor dauh sieqv dorn gorngv, O, mv hnangv loz lorqc. Ih zanc naaiv za'gengh zien naaiv. Ih zanc naaic meih nyei sin-pei naaic, meih nyei mienh fangx za'gengh dongh norm fangx aqv. Dauh sieqv dorn ziouc gorngv mbuox ninh, Mv duqv la'kuqv oc. Se meih maaih i nyungc oc, yie maaih i nyungc haih bun duqv meih, haih buang gitv duqv meih nyei. Nzunc dauh houh saeng ziouc gorngv mbuox ninh, Nyungc nyei da'nyeic kang kang naaiv yie oix benx butv-zoih mienh, biauv gauh hlo jiex ninh mbuo la'benv ong butv-zoih mienh. Dauh sieqv dorn ziouc gorngv, Mv benx haaix nyungc, maaih longc yie bun meih. Yietc dangh jiex hnangv buatc hlaax nyutc njang gorx, ninh aengx nongx duqv m'zing daaih aengx zuqc nqipv jienv m'zing. Yietc dangh jiex hnangv buatc hlaax nyutc aengx mingh mingh. Dauh sieqv dorn ziouc gorngv mbuox ninh, Meih daaih nqaang nzuonx taux meih laangz nor, meih nyei biauv, meih jaa-dingh jaa-dorngx zuov jienv meih aqv. Dauh sieqv dorn gorngv mbuox ninh, Meih maaih nyungc oc, se maaih nyungc liuz buangv buo nyungc aqv. Dauh jangc dorn ziouc mangc mangc gaax dauh sieqv, aav, buatc dauh sieqv fungc ziangh duqv ndongc naaic nzueic hnangv. Ninh gorngv ninh ndongc haaix ninh oix zuqc longc dauh sieqv zoux auv aqv. Ziouc gorngv mbuox dauh sieqv, Yie longc meih benx yie auv. Dauh sieqv za'naaic haiz cuotv dauh houh saeng hnangv nor gorngv liuz, ninh liemh zeih daaih hmien hmuangx mi'aqv oc nzuonx, ninh hmien mv njang aqv. Ninh daaih hnamv hnamv daaih ninh ziouc gorngv mbuox dauh, Meih longc yie zoux auv mv baac duqv nyei. Hnangv haaix yie daaih zuqc buang gitv meih buo nzunc. Hnangv gorngv yie mv buang gitv meih nor, benx zuqc yie nyei waac naaic mv zeiz zien waac. Yie haih dorngc nyei. Yie tengx meih zoux auv mv baac duqv nyei, mv baac meih zuqc laengz buo nyungc bun yie, laengz duqv nyei fai? Dauh houh saeng ziouc jatv jiez sin daaih, Haaix nyungc yietc duqv nzengc, mbu'ziex nyungc yietc duqv nzengc, da'faanh meih gorngv cuotv hnangv. Dauh sieqv dorn ziouc gorngv mbuox ninh, Da'yietv nyungc, meih longc jienv yie, meih mv haih maaih auv-dorn, auv-faam, auv-feix, meih mv haih longc oc. Meih haih longc yie nduqc dauh hnangv, haih laengz duqv nyei fai mv duqv? Dauh houh saeng gorngv, Duqv, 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 mv zuqc nzauh heix. Liuz dauh houh saeng ziouc gorngv, Nyungc da'nyeic nyungc naaic haaix nyungc? Dauh sieqv ziouc gorngv mbuox ninh, Da'nyeic nyungc naaic, meih zuqc hnyouv baengh-baaix, zuqc haih korv-lienh mienh, mv haih gorngv doqc mienh, mv haih mangc mienh mv faaux mueic. Duqv nyei fai mv duqv? Dauh houh saeng gorngv, Haaix norm mv duqv laeh? Dauh sieqv gorngv mbuox ninh, Da'faam nyungc naaic meih mv haih hopv diuv, laengz duqv nyei fai mv duqv? Dauh houh saeng ziouc gorngv, Duqv nyei lorqc. Dauh houh saeng hnangv nor dau liuz, dauh sieqv ziouc gorngv mbuox dauh houh saeng se, Jangx nongx meih nyei waac oc. Meih laengz nyei oc, deix buo nyungc naaiv meih mv haih zoux. Hnangv gorngv haaix hnoi meih la'kuqv meih zoux liuz nor, meih nyei jaa-dingh jaa-dorngx meih duqv daaih naaiv dingx laaih nzengc aqv. Yie da'nqaang benx maaih nyienh oc. Dauh houh saeng gorngv mbuox dauh sieqv se, Mv zuqc nzauh heix lorqc. Auv-nyeic auv-faam yaac mv zuqc nzauh heix. Zoux doqc bun mienh, gorngv doqc bun mienh, zoux cunv bun mienh naaic, ninh nyei hnyouv naaic mv maaih hnangv nor. Hopv diuv yaac mv zuqc nzauh heix, ninh ziangh seix mienh daaih mv hopv diuv. Laengz liuz nor, dauh sieqv duqv diuc hnyouv nor, ninh ziouc gan jienv dauh houh saeng ziouc mingh, laengz tengx dauh houh saeng zoux auv liuz. Ninh mbuo i hmuangv ziouc cuotv naaic mbaengx-kuotv daaih ziouc njiec jiex loh, ziouc hungx jienv naaic jiex njiec, njiec gau ziouc taux ndoqc hlen. Ziouc bieqc mbaih gu'nyuoz maaih ziouc nzaeng jienv mbaih nzuonx, nzuonx taux ndoqc hlen, zorqv mbaih an jienv naaic ndoqc hlen. Ninh mbuo ziouc i hmuangv cuotv mbaih daaih ziouc faaux, faaux diqv dien jiex nor, huov faaux dorng naaic jiex, huov mangc mienh, aa yuv, buatc ninh nyei biauv naaic ga'sie ndongc wuov nyei hlo hnangv. Ndongc wuov nyei zoux duqv ndongc wuov nyei longx hnangv, ziouc koi gaengh bieqc gu'nyuoz mienh mangc, gengh jaa-dingh jaa-dorngx ndongc wuov nyei nongx, ndongc wuov nyei nyaauc. Haaix nyungc yaac jaaix nyei ga'naaiv hnangv oc. Mv zuqc nzauh oc, zuqc naaiv. ninh kuh yiem yaac auv yaac duqv daaih longc jienv, jaa-dingh jaa-dorngx yaac maaih, zinh nyaanh yaac maaih. I hmuangv lomh nzoih horpc hnyouv nyei, lomh nzoih hnamv doic nyei, dauh houh saeng naaic daaih hnamv gorn ninh nyei auv daaih ga'sie, buatc ninh auv yaac ziangh duqv ndongc wuov nyei nzueic hnangv. Buatc hmien lunx-lunx muonc-muonc mbopv baeqc wuov, ninh daaih ndongc wuov nyei hnamv ninh auv hnangv. Za'gengh 2 hnyangx 3 hnyangx wuov hnyangx aqv, ninh auv za'naaic maaih guaax daaih. Sin-peix mv nzueic hnangv loz aqv oc. Nzuonx guaax faix sin aqv, benx domh mueic aqv, benx domh mueic cuotv deix aapv nziaamv hmien lo haaix aqv nor, buatc ninh auv naaic mv nzueic aqv. Mv baac ninh caux se hnamv ninh auv nyei. Nqa'haav ninh auv yungz duqv gu'nguaaz daaih nzuonx, ninh auv nyei sin-peix mv nzueic hnangv loz nzuqc naaic. Ga'sie hlo deix, jaaiv hlo aqv. Liuz benx liuz domh mueic za'naaic hmien za'naaic jieqv deix, maaih aapv nziaamv hmien daaih, ninh buatc ninh auv mv nzueic daaih nor, ninh za'naaic mv nangc hnamv ninh auv aqv. Lungh muonz bueix mv baac ninh gorngv waac sienx nyei bun ninh auv, mv baac mv bueix nitv ninh auv aqv, bueix yiem huin jienv huaav bung. Zorqv nzomc dauh qam jienv hnangv. Ninh auv caux ninh gorngv waac ninh yaac dau longx dau sienc nyei. Gunv zoux gunv lauh naaiv ninh naaic hnangv naaic mingh, jiex naaiv jiex wuov hnangv naaic mingh. Gunv bungx huaang ninh auv mingh gau, ninh auv naaic gaax, Mv deix caamx meih hnangv nor bieqc bieqc cuotv cuotv hnoi-hnoi mingh hnangv, meih mv nzuonx biauv, ndorm jiez sin daaih mingh aqv. Kungx hnangv naaic mingh hnangv, mingh zoux haaix nyungc? Ninh ziouc gorngv mbuox ninh auv, Se hnangv meih daaih hiuv nyei niaa, se yie zoux zuqc nyungc gong, zoux zuqc laangz ziouv naaiv, maaih haaix nyungc yie daaih zuqc mingh. Mingh tengx mienh muoz doic faaux faaux njiec njiec daaih, lungh hnoi daaih zuqc mingh niaa. Jiex naaiv jiex wuov buangh mienh camv daaih, buatc sieqv lunx sieqv nzueic daaih, haiz sieqv hiz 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 gorngv, Dauh jangc dorng gengh ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic dingc aqv. Hnangv nor hnangv nor, korv-lienh gau ninh, se ninh auv naaic junc gau, hmien yaac maaih aapv nziaamv hmien hnangv nor hnangv nor. Hnangv nor gorngv ninh haiz nor, ninh gengh daaih hnamv, Ei, ninh ziangh duqv ndongc naaic nongx ndongc naaic nzueic naaic, ninh horpc zuqc maaih auv gauh nzueic niaa. Daaih gengh hnangv deix sieqv gorngv nor, ninh zaqc mingh nziaauc sieqv oc nzunc naaic. Mingh nziaauc sieqv nor, nzuonx daaih nor, ninh auv caux ninh gorngv waac nor, ninh mv maaih noic caux ninh auv gorngv waac, zoux ciouv aqv. Zoux ciouv bun ninh auv, hemx ninh auv lo haaix. Zoux gau ninh gengh noqc a'dorn nyei oc. Noqc a'dorn daaih ninh yaac mv dorh nzuonx biauv, ninh ganh gomv norm biauv daaih bun ninh a'dorn yiem nor, ninh mingh mingh daaih daaih hnangv nor. Ninh auv-hlo ziouc buatc ninh nqox camv hnoi mv nzuonx nor, ninh auv-hlo ziouc hlorpv jienv gu'nguaaz ziouc mingh taux ninh a'dorn nyei biauv ziouc mingh lorz mbuox ninh nqox nzuonx aqv. Heuc ninh nqox nzuonx aqv, heuc mv dungx hnangv nor, se biauv maaih jienv auv maaih jienv fu'jueiv, zoux haaix nyungc mv nzuonx. Ninh za'naaic mbuox ninh auv-hlo, heuc ninh auv-hlo hlorpv jienv gu'nguaaz nzuonx aqv, se ninh auv-hlo a'mangc haic, se ninh mv oix mangc, torngv haic ninh m'zing nor, ninh auv-hlo daaih nyiemv jienv nzuonx mingh. Nyiemv jienv nzuonx mingh, ninh yaac mv mingh lorz ninh nqox aqv, su'binc aqv. Ninh daaih caux jienv ninh a'dorn yiem hnangv, daaih mv nzuonx biauv lorz ninh auv-hlo aqv. Zoux gau naaiv ziouc mbeix mbeix oc, ninh ziouc mbeix mbeix mv yaauc, daaih lungh muonz bueix jienv ziouc mbeix mbeix aqv. Mbeix buatc ninh benx maaih nyienh daaih hnangv nor, muonz muonz daaih hnangv naaic mbeix mbeix hnangv, mv baac ninh caux se mv gorqv njang mv hiuv oc. Muonz baav naaic mbeix gau naaic zungv ninh daaih buoz naaic fengx mborqv zuqc ninh a'dorn nyie daaih yietc maaih. Muonz baav ninh zungv aengx ndamc ninh a'dorn ndortv coux yaac maaih nyei daaih, mv baac ninh mv gorqv njang daaih hnangv nor hnangv. Daaih naaic gan ninh a'dorn caux ninh a'dorn yiem ninh a'dorn nyei biauv hnangv lorqc. Za'gengh gorngv ninh nyei ong-daa, ninh a'dorn nyei die naaic ziouc gorngv mbuox ninh, Ueiv aac, se lungh muonz meih bueix mv haih njormh, meih mbeix mbeix mv yaauc naaic, heuc hopv diuv maah, hopv liuz diuv nor bueix njormh longx, bueix njormh yaauc, se heuc ninh seix gaax. Ninh gorngv mbuox ninh ong-daa se ninh mv hopv diuv, ninh ziangh seix mienh daaih mv hopv. Ninh ong-daa gorngv, Lungh muonz meih bueix mv haih njormh naaic kouv haic, se haic korv-lienh haic meih, se hopv jorqv diuv maah, hopv liuz nor bueix njormh gauh yaauc lorqc. Ninh ong-daa hnangv naaic gorngv nor, ninh gengh hnangv ninh ong-daa gorngv nor, gengh mv duqv yietc muonz bueix njormh longx. Mbu'ziex muonz bueix njormh naaiv, guh hnangv naaic mbeix hnangv, mbeix mbeix heuc heuc daaih nyie daaih, mbeix mbeix heuc daaih nyie daaih. Ninh ziouc dox diuv daaih hopv oc. Hopv yietc zaanv liuz mv gaengh taux sin, i zaanv mv gaengh taux sin, buo zaanv wuov zaanv hopv liuz ziouc haiz orn njormh oc, ninh ziouc bueix. O, nzunc naaiv ninh gengh duqv muonz nor, diuv nquin daaih gengh ziangh muonz lungh njang duqv bueix njormh longx gau nor, ninh ziouc hiuv duqv gorngv diuv naaic zoux duqv gong tengx duqv ninh bueix njormh nyei nor, ziouc nzueic aqv. Ninh paaih muonz hopv oc, yietc muonz naaic hopv zaanv i zaanv buo zaanv, gunv zoux gunv camv, gunv zoux gunv camv, zoux gau naaic yietc muonz naaic yietc gorngc oc nzunc naaiv. Zoux gau nor maaih hnoi nor maaih i muoz-sieqv faix nyei, ninh dorc dauh nor hlo diqv dien aqv, maaih ninh nziex dauh caux faix nyei dorh jienv mbiauz daaih taux ninh mbuo nyei biauv daaih maaic. Se naaic gaax ninh nongc mbiauz nyei fai, nongc nor tengx ninh nongc. Ninh mbuo mv maaih hnaangx nyanc, ninh mbuo yietc hnaangx nyanc, se ninh nyei nziex ih hnoi yietc hnoi daaih mv gaengh duqv nyanc haaix nyungc, ninh hnyouv sie. Tov tengx ninh mbuo nongc deix mbiauz liuz, ninh mbuo cingx daaih haih duqv nyaanh daaih mingh maaiz ga'naaiv bun ninh nyei nziex nyanc nor. Ninh auv-dorn daaih domh ciouh daic ciouh zuangx cuotv daaih, Meih naaic mbiauz naaic zungv huv zueiz nziaaux, gorngv daaih daaih maaic bun yie mbuo, yie mbuo mv longc lorqc, mbiauz go deix. Ninh auv-dorn hnangv nor gorngv, ninh yietc daaih sueih binc ninh auv-dorn gorngv, ninh auv-dorn gorngv mv longc, ninh daaih mv longc aqv. Liuz nor dauh sieqv gorngv, Gorx aac, za'gengh tov aqv. Hnangv gorngv meih mv longc mbiauz nor, nyuoqc tov norm zinh daaih maaiz deix hnaangx bun nyei nziex nyanc oc. Nyei nziex gengh ih hnoi gengh mv duqv hnyouv nyanc hnyouv sie haic nor. Ninh ziouc zorqv duqv norm zinh daaih bun dauh sieqv. Ninh dauh sieqv ziouc laengz zingh, se laengz zingh gorx oc, se gorx hnyouv longx bun zinh yie mbuo maaiz ga'naaiv nyanc nor. Ninh auv-dorn daaih njutc daaih njutc nyei hemx ninh, Ninh mbuo maaih jienv buoz-zaux, ninh mbuo nongc zinh nor nongc nyaanh ganh mingh lorz mborqc. Ninh mbuo daaih tengx meih tov, meih ziouc zuqc bun ninh mbuo. Ninh mbuo hnyouv sie mv duqv ga'naaiv nyanc aac, mv zeiz meih nyei sic, ninh mbuo ganh nyei sic niaa. Buoz-zaux ninh mbuo maaih fih hnangv nyei niaa, meih haaix nor zuqc bun zinh ninh mbuo? Ninh auv-dorn hnangv naaic gorngv liuz, ninh ziouc daaih hnamv, ninh gorngv, Ov, ninh auv-dorn gorngv naaic za'gengh zeiz niaa. Gengh wuov deix gengh maaih jienv zaux maaih jienv buoz nyei, oix nongc zinh nongc nyaanh ganh mingh lorz mborqc, hnangv daaih tengx ninh tov. Ninh mbuox ninh auv-dorn se naaiv mingh douc ninh laengz mv bun aqv. Ninh muangx jienv ninh auv-dorn nyei waac. Ziouc muonz hmuangx aqv, ziouc borngz mbuo borngz nziaaux mba'lingc njapc njapc nyei ziangh muonz daaih hnangv naaic sorc sorc nyei. Se gorngv ninh mv haih njormh daaih, ninh ziouc gorngv ninh zorqv diuv daaih hopv nor. O, mangc buatc mv maaih diuv aqv, diuv nzengc mi'aqv. Nzunc naaiv mv maaih diuv hopv, ninh mv haih njormh oc. Nor ninh ziouc mbuox ninh mbuo zoux gong mienh heuc haaix dauh mingh maaiz diuv, haaix dauh yaac gorngv, Uv, mbiungc hlo nziaaux hlo, mba'lingc njungx njapc, mba'ong njunh njunh nyei, mv haih mingh. Mingh dangh mba'ong piqv, mba'lingc buov, ninh mbuo mv mingh. Heuc haaix dauh yaac mv mingh. Zoux gong mienh cingv nyaanh ndongc haaix camv, gorngv laengz bun nyaanh ndongc haaix camv, haaix dauh gorngv mingh laengz mv nongc nyaanh hnangv nor. Ninh gorngv nzengc, haaix dauh zoux gong mienh yaac mv maaih haaix dauh laengz mingh tengx ninh maaiz diuv bun ninh oc. Nzunc naaiv liuz nor ninh mv fungc zoux, ninh gorngv ninh ganh zuqc mingh maaiz aqv. Ninh ong-daa gorngv mbuox ninh, Wuov aac, se mbiungc mbiungc hlo, nziaaux nziaaux hlo, yaac haaix nor mba'ong njunh njunh, mba'lingc njapc njapc nyei, diev jienv yietc muonz hnangv, se heuc ninh mv dungx mingh. Ninh ndongc haaix ninh mv muangx, ninh mingh. Ninh gorngv mv maaih diuv hopv, ninh mv haih njormh, ninh mingh dangh maaiz jienv diuv ninh nzuonx aqv. Ninh auv gorngv mbuox ninh, Diev niaa, mbuox ninh diev, nduqc muonz hnangv diev duqv nyei lorqc. Ninh yietc dangh mv muangx nor, ninh ziouc zorqv lui-houx zuqv jienv ninh ziouc cuotv aqv. Cuotv daaih jiex ninh gorngv ninh mingh maaiz diuv naaic, yangh jiex jauv mingh hnangv, gunv mingh haiz ninh gunv mau mv maaih qaqv, gunv mingh haiz ninh gunv mau mv maaih qaqv, zaux nyuiz jienv mingh, gunv mingh haiz gunv kouv nzuonx. Se gorngv ninh zaqc benx duqv zinh ndaangc ninh torv saeng wuov dauh mienh nyei oc, nzuonx hmien waaic fangx a'mangc, zaux faix nyei, yangh jauv mv maaih qaqv daaih da'mbai da'mbai deix nor, nzunc naaiv ninh jangx zuqc ninh auv-hlo wuov oc. Nzunc naaiv jangx zuqc ninh auv-hlo ziouc nyiemv jienv nzuonx nor, ninh nyiemv jienv taux biauv mi'aqv, mangc buatc ninh norm liuh-huv koi gaengh bieqc gu'nyuoz mi'aqv, buatc ninh nyei jaa-dingh jaa-dorngx longx benx nie benx hleix-bieiv nzengc, buatc ninh nyei auv za'naaic benx maaih nyienh hlorpv jienv gu'nguaaz wuov, ninh zaqc gueic njiec wuov mingh baaix nyei baaix, nyiemv nyei nyiemv, hnangv haaix zoux yaac daaih ninh nyei auv yaac daaih mv benx mienh aqv. Ninh yaac daaih a'mangc daaih aengx da'nqaang hnangv loz wuov nzuonx. Ninh zaqc nzauh gau nyiemv gau za'naaic butv ndin butv kuaangh mi'aqv oc. Nzuonx mbiauz yaac mv haih mingh zorqv, lai-hnaangx yaac mv haih lorz nyanc aqv, tengx mienh tov hnangv. Mingh haaix tov haaix dauh yaac mv bun, zunc ninh ndamv wuom pietv yaac maaih, zorqv biaav fitv yaac maaih, zunc ninh hnangv zunc juv, zunc ngongh, zunc maaz nor, zunc saeng-kuv jai dungz nor daaih. Mingh daaih haaix, haaix dauh yaac mv korv-lienh ni. Ninh daaih butv ndin butv kuaangh mingh daaih hnangv naaic guaih gan jienv naaic laangh horngc mingh hnangv, ga'gan hnangv gox duqv ga'gan naaiv. Zoux gau wuov deix i muoz-sieqv duqv wuov zanc wuov dorh mbiauz mingh maaic bun ninh. Ninh auv-dorn gorngv nqemh ninh deix i muoz-sieqv nyei mbiauz naaic huv zueiz aqv, gorngv dorh mingh maaic nor, ninh auv-dorn mv tengx ninh nongc deix i muoz-sieqv nyei mbiauz, ninh caux bun duqv norm zinh wuov deix i muoz-sieqv wuov. Ninh dorc daaih gorngv mbuox ninh nziex se, Aav deix meih hlo daaih, meih buatc haaix dauh waaic fangx, meih buatc haaix dauh ndortv naanc nor, meih haih tengx aqv tengx orv, meih mv dungx zoux hnyouv cunv. Haiz deix i muoz-sieqv hnangv nor gorngv waac njomv njoux mingh, ninh jangx zuqc ninh auv, ninh daaih qaqv nyiemv. Se daaih hnangv nor hnangv oc. Mv diuh gouv aac, se dorng nzengc jiex mbuo naaiv oc. Naaiv mv diuh gouv naaiv se gorngv taux mbuo zoux haaix nyungc duqv haaix nyungc, mbuo maaih nyanc maaih hopv, kuh yiem kuh nyanc liuz, mangc mv jiex dongh mienh jomc mienh wuov deix la'kuqv dongh mbuo laengz daaih nyei waac wuov. Mienh muoz aac, ih muonz mv deix biei diuh gouv-nangv se nzengc jiex mbuo naaiv oc. Dinh hnoi yie daaih maanc gorngv siang-gouv fungx faaux naaiv bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv muangx oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz mbuo lomh nzoih zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih caux jienv muangx gouv oc.